ida ne'ebé mai She is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Exelentísimu reprezentante magnífiku reitór, vise-reitora Bia Belhitu, dirijente no reprezentante husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, distintus konvidadus, reprezentante husi organizasaun sosiedade sivíl no parseiru dezenvolvimentu, distintus reprezentantes husi Estadu, akadémiku, peskizadór no dosente sira. Keridus estudantes, responsabilidade ita hotu nian iha prosesu konstrusaun nasaun ne'e. Iha loron primeiru, aprezentasaun no diskusaun interativu entre oradores, dosente no estudante sira hamosu pontu krusiál ne'ebé mak iha valór demokrátiku, solidáriu no umanista, no diskusaun sira-ne'e mós enfatiza katak pás no rekonsiliasaun la'ós de'it ba rezultadu ida ne'ebé mak ita simu, maibé mós prosesu ne'ebé presiza harii no prátika iha moris loroloron. Universidade nu'udar espasu ba produsaun koñesimentu no dezenvolvimentu kapasidade, nia iha responsabilidade importante iha prosesu konsolidasaun dame. No oradór sira mós destaka importánsia unidade nasionál, nu'udar lisaun boot ida husi luta ba libertasaun. Entaun, istória hatudu mai katak iha erói ida ne'ebé luta mesak. La iha erói ida mak luta mesak. No liberdade no soberania ne'e rezultadu husi kontribuisaun ema barak nian. No tanba ne'e unidade presiza harii no hametin iha nivel hotu-hotu, liuliu husi responsabilidade koletiva. Aspetu ida seluk ne'ebé mak importante mak sira mensiona kona-ba konsientizasaun istórika, povu ida ne'ebé mak la komprende no la valoriza nia istória sei sai vulneravel liu. Tanba ne'e ita presiza kontinua haforsa edukasaun istórika, liuliu ba jerasaun joven, atu sira bele komprende sakrifísiu jerasaun anteriór nian, no transforma esperiénsia istória sai fonte ba aprendizajen no orientasaun ba futuru. Iha perspetiva CEDGE nian, diskusaun hirak-ne'e iha relasaun direta ho kompromisu atu promove koñesimentu, inkluzaun, igualdade no dezenvolvimentu sustentável. Konstrusaun nasaun inkluziva presiza envolve sidadaun hotu-hotu, la haree ba jéneru, idade, orijen ka kompozisaun sosiál. Nasaun ida sei forte bainhira ema hotu-hotu iha oportunidade atu kontribui no hetan respeitu ba nia dignidade no direitu. Keridus partisipante hotu, iha oportunidade ida-ne'e CGI mós sente orgullu atu halo lansamentu ofisiál ba ita-nia logo. Logo CGI la'ós de'it símbolu gráfiku ida, maibé reprezentante identidade, vizaun no kompromisu institusionál nian. Nia simboliza aspirasaun atu CGI sai espasu akadémiku ida ne'ebé promove koñesimentu, peskiza, diálogu no reflesaun krítika kona-ba jéneru no dezenvolvimentu inkluzivu. Entaun, lansamentu logo ida-ne'e bele konsidera nu'udar marka importante ida iha prosesu dezenvolvimentu CGI nian. Ida-ne'e hatudu katak CGI iha kompromisu atu kontribui liuhusi abordajen akadémika no interdixiplinár ba dezenvolvimentu sosiedade Timor-Leste ne'ebé justu, inkluzivu no sustentável. Iha loron primeiru ita aprende ona katak unidade, rekonsiliasaun no konsientizasaun no moralidade nasionál sai valór importante ba konstrusaun nasaun. Nune'e mensajen ida-ne'e presiza ita lori husi espasu diskusaun ba prátika iha vida akadémika, sosiál no institusionál. Ba estudante no juventude sira, ita hotu iha responsabilidade atu sai ajente mudansa. Mudansa presiza koñesimentu, integridade, reziliénsia no konsiénsia sosiál. Ho maneira ne'e ita bele kontinua dignifika valór umanu no kontribui ba futuru Timor-Leste ida ne'ebé dame, demokrátiku no inkluzivu. Entaun, CGI espera katak atividade sira ohin loron nian bele kontinua sai espasu ida ba diskusaun akadémika i mós interativu, krítiku no konstrutivu. No ita bele haklean ita-nia komprensaun kona-ba istória i valór independénsia nian, no mós partisipasaun feto iha tempu reziliénsia no mai to'o ohin loron ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Ikus mai ho naran CGI, ha'u hato'o obrigada barak ba oradores, husi Sekretáriu Estadu Igualdade de Jéneru, Diretora Olga, ba profesora Rosena, i mós ba ita-nia moderadora. Ita ohin iha mós mana Kasian ohin telefone mai, tanba nia kondisaun fíziku, no mós susar uitoan transporte husi Ulmera mai to'o iha ne'e. Entaun, ita-nia veterana Kasian labele hola parte iha sesaun ida ohin, mas la buat ida, sei iha oportunidade seluk ba atividade ohin mai ne'ebé CGI sei hala'o ba oin. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Viva CGI, viva UNTL i viva Timor-Leste. Ha'u hanoin ita konvida ita-nia parseiru sira atu lansa hamutuk logo, Sekretáriu Estadu Igualdade de Jéneru, Diretora Olga, mana Zélia husi Rede Feto, no mós vise-reitora estudu, reprezentante reitór, vise-reitora asuntu estudantíl, no diretora SEKA, karik reprezentante AMA iha ne'e, profesora Constância, bele hola mós fatin. Obrigada. Oke, di'ak, iha ne'e ha'u sura ida, rua, tolu. Di'ak. Iha ne'e ha'u Oke. Di'ak, ba cameraman no camerawoman sira ne'ebé mak daudaun ne'e foti fotografia. Ha'u hanoin ita presiza mai to'o oin uitoan tanba daudaun ne'e live hela. Oke, bele hakru'uk uitoan. Oke. Ha'u sura ida, rua to'o tolu, bele hi'it tais ba kotuk. Ida, rua, tolu. Mai ita hatudu nia basa liman maka'as liután. Di'ak, hanesan ohin diretora hatete tiha ona katak ida-ne'e la'ós apenas logo de'it, maibé ida-ne'e reprezenta identidade, vizaun no kompromisu ida ba Sentru Estudu Jéneru atu sai di'ak liután, ka mellora liután iha agora no ba futuru. Di'ak, tuirmai, ha'u respeita konvida atu bele hola fila fali fatin. Di'ak, sesaun tuirmai, ita sei hakat ba sesaun prinsipál ba atividade ohin loron nian. Ne'e maka sesaun talk show. Tanba ne'e, tuirmai, ho respeita, ha'u konvida ita-nia moderadora ba sesaun ohin loron nian, maka Profesora Mica Barreto Soares, PhD, nu'udar profesora iha Relasaun Internasionál, atu bele hola fatin iha oin, hodi lidera sesaun sira tuirmai. Di'ak, ita sei hasoru malu fila fali depois de sesaun talk show. Muito obrigada. Oke. Obrigada barak ba ita-nia alin moderadora Maria Eliza husi Fakuldade Edukasaun. I dadeer kmanek, bom dia ba ita hotu. I onra boot tebes ba ha'u, hetan fiar husi ita-nia diretora sentru ida-ne'e, hodi mai modera talk show importante ida ne'ebé maka ita hotu-hotu sente ka, sente ba na'in katak ita sei komemora loron konsulta populár iha dia 30 de agosto mai. Ohin ita rona barak elaborasaun importánsia loron konsulta populár dia 30 de agosto ne'e, husi ita-nia diretora rasik, no mós husi ita-nia alin Maria Eliza, ha'u la presiza repete tan, maibé liuliu ba alin sira ne'ebé agora daudaun marka prezensa iha ne'e, refleta ba sá maka loron 30 de agosto ida-ne'e. Ita-nia liberdade ida ohin ita hela ne'e, ita esperiénsia agora ne'e, la sees husi loron ne'ebé mak ita enfrenta iha tempu ne'ebá. Oras ida ita tinan 27 liubá, situasaun Dili la hanesan ne'e. Ohin ita goza tebes liberdade ne'e, tanba 30 de agosto. Entaun, atu habadak tempu, hanesan moderadora, dala ida tan ha'u agradese tebes ba fiar ida-ne'e, i ha'u tama kedas ba ha'u-nian, ita-nia sesaun tuirmai, ha'u sei konvida ita-nia oradores sira. Tuir konvite, ita hatene katak tuir loos ema na'in lima mak sei mai ko'alia, maibé ita-nia inan veterana na'in rua, mana Casiana ho mana Bisoi, deskulpa, la marka prezensa ho razaun ida-idak nian, maibé ita iha oradores na'in haat, ne'ebé reprezenta husi parte akadémika, parte governu nian, husi SEI, no mós husi parte UN Women, na'in tolu, deskulpa, ha'u-nia dehan haat. Entaun, dahuluk ha'u bolu reprezentante husi parte governu nian, ho respeita tomak, ha'u konvida mana, ha'u bolu mana de'it ne'e? Mana Olga da Costa Monteiro, nu'udar Diretora Nasionál Dezenvolvimentu Igualdade de Jéneru iha SEI, bele mai hamriik hola fatin iha oin. Tuirmai, ho respeita tomak, ha'u sei konvida ita-nia reprezentante husi UN Women, irmaun ka Señór Jeremias B. Gomes, nu'udar koordenadór ba asuntu feto, pás no seguransa. husi UN Women. Ita haksolok tebes ba reprezentantes husi UN Women, mai ho oradores mane, tanba biasanya ya, kuandu iha karik painel ruma, ita feto sira sempre kritika, feto iha ne'ebé. Maibé ne'e asuntu feto nian, ita agradese tebes ita-nia kolega mane ida mai atu ko'alia kona-ba esperiénsia feto nian, liuliu iha feto nian papél iha tempu rezisténsia, no mós depois de ita ukun-an. Ne'e importante. Mai ita basa liman ba ita-nia irmaun Jeremias. Tuirmai, ha'u sei konvida ita-nian profesora, i parte akadémika nian, ita-nia profesora Rosena Martins, i nia prefere hakarak ha'u atu bolu, ka ita bolu nia naran kódigu, tanba nia esperiénsia iha tempu rezisténsia, bolu Biluta. Ho respeitu tomak ha'u konvida kompañeira Biluta, bele mai parte tuir oin. Nia hanesan dosente permanente iha Fakuldade Ekonomia. Obrigada barak ba ita-boot na'in-tolu ninian disponibilidade atu mai hamutuk iha biban ida-ne'e, talk show dadeer-saan ida-ne'e. Entaun, antes de tudo, ita iha minutu hira ne'e? Ha'u husu lai ba MC. Minutu, 30 minutos de'it. Ita 30 minutos de'it. Entaun, ha'u halo esforsu para atu uza oportunidade 30 minutos ida-ne'e hodi husu pergunta balu ba ita-nia oradores na'in-tolu. Mas antes de tudo, permite ha'u atu lee sira-ninian biografia badak, atu ita koñese di'ak liután sé mak sira, sé mak ita-nia oradores importante na'in-tolu ne'e. Ha'u sei hahú ho ita-nian reprezentante husi governu nian, mana ka Señora Olga da Costa Monteiro, oras ne'e daudaun hanesan Diretora Nasionál Dezenvolvimentu Igualdade Jéneru, husi Sekretáriu Estadu ba Igualdade Jéneru ninian. Em termos de nia edukasaun, nia alumnus husi Universidade Dili iha 2005, ho ninian estudu iha jestaun ekonomia. I em termos de ninia vida profisionál, desde 2010, nia servisu iha Trade Investment, 2015, nia servisu iha, sei hanesan responsavel iha Departamentu Sosioekonómiku nian. 2017, hanesan xefe Departamentu Sosioekonómiku mós. 2019, xefe Departamentu Prevensaun bazeia ba Jéneru. 2023, hanesan Diretora Nasionál Polítika Igualdade Jéneru. I 2025, hetan fiar nu'udar Diretora Nasionál Dezenvolvimentu Igualdade Jéneru, i to'o agora. Entaun, nia rasik husi munisípiu Manufahi. Mai ita basa liman ba ita-ninian oradores, Señora Olga da Costa Monteiro. Tuirmai, ho respeitu tomak, ha'u sei introdús ita-ninian oradores husi UN Women ninian. Dala ida tan, irmaun ka maun Jeremias B. Gomes. Oras ne'e daudaun hanesan koordenadór ba asuntu feto, pás no seguransa iha UN Women. Em termos de edukasaun, nia rasik hasai ka hetan lisensiatura iha área edukasaun husi ita-nia universidade rasik, ne'e ita basa liman tanba alumnus husi UNTL iha 2009 nian, husi Fakuldade Edukasaun. I depois de nia, deskulpa, antes nia kontinua iha UNTL, iha, saida, nia mós foti diploma iha hanesan enfermeiru iha AKPER iha Dili, i remata ninia kursu, ha'u hanoin molok ita konsulta populár karik, ne'e? Entaun iha 99. Loron rua antes. Wow, entaun situasaun ne'e ke difisil tebes bainhira sira estuda hela iha tempu ne'ebá. Entaun, em termos de nia vida profisionál, nia mais de 15 anos servisu iha instituisaun tantu nasionál, no mós internasionál oioin. Por ezemplu, hanesan iha Banku Mundiál, iha UNDP. Temi UNDP, kada ami mós kolega tanba uluk ha'u mós servisu tinan 9 resin iha UNDP. Former UNDP máfia colleagues, ne'e? Depois iha ILO, World Vision, Ministériu Justisa, MI, ne'e? Interior Minister, Ministériu Interiór, depois mós ho instituisaun seluk iha área ka iha setór saúde, edukasaun, empregu, no mós iha igualdade de jéneru, pás no seguransa. Entaun, ne'e esperiénsia kle'an tebes. Mai ita basa liman ba ita-nian oradór segundu, irmaun Jerónimo B. Gomes. Ikus mai, ha'u hakarak atu introdús ita-nian oradór husi parte akadémika, oradora husi parte akadémika nian, Profesora Rosana Martins, ka Biluta, hanesan naran ne'ebé nia prefere hakarak ita atu bolu. Nia hanesan dosente permanente iha Fakuldade Ekonomia. Em termos de edukasaun, agora daudaun, bainhira nia mai tuur iha ne'e, mas nia mós sai hanesan estudante. Estudante iha nivel aas liu, doutoramentu, ne'e? Nia hala'o nia kursu iha Bali, i nia peskiza sei fokus ba jestaun talentu, ne'e? Agora daudaun nia hanesan PhD candidate, estudante hotu hanesan ita-boot sira. Ne'ebé, buat di'ak ida. I em termos de ninia, obrigada. Em termos de ninia esperiénsia iha jestaun, liuliu iha parte universidade ninian. Antes de ne'e, nia hanesan xefe departamentu jestaun iha ninia fakuldade. Depois vise-dekana terseiru, i mós esperiénsia vise-dekana primeiru. I em termos de ninia interasaun ho organizasaun rezisténsia nian, mana ka ha'u-nia kompañeira Biluta, ami rua hamutuk iha organizasaun rezisténsia estudantil nian, bolu naran RENETIL, ka Rezisténsia Nasionál dos Estudantes Timor-Leste, ne'ebé mak funda iha Bali iha 1988, ami na'in-rua sai membru ba organizasaun ida-ne'e, tanba ne'e mak ami bolu malu kompañeira, kompañeira da luta. Di'ak, atu habarak ita-nia tempu, ida-ne'e mak ita-nian, saida, informasaun kona-ba ita-nian oradores na'in-tolu. Agora, em termos de ajenda husi diskusaun ida-ne'e, ha'u sei husu pergunta ba ita-nia oradores na'in-tolu. Ha'u sei hahú pergunta jerál ida ba ita-boot sira na'in-tolu. I depois ha'u sei loke mós, tanba iha ne'e prepara husi ita-nian komisaun organizadora sira pergunta balu refere espesifikamente ba ita-boot sira-nia knaar, ne'ebé mak ita-boot sira hala'o neste momento. I depois mak sei loke mós oportunidade ba ita-nia alin sira ka ita-nia audience ne'e atu husu pergunta, ka halo komentáriu, konkorda ka diskorda ho sira-nian pontu de vista balu, molok ita halo konkluzaun finál ba iha ita-nian talk show dadeer-saan ida-ne'e. Entaun, atu hahú, ha'u-nia pergunta jerál ba ita-boot sira na'in-tolu. Ita-boot sira iha direitu de'it minutu ida atu uza hodi hatán ita-boot sira-nian, ka hato'o ita-boot sira-nia pontu de vista. Tanba ita-nian talk show ida-ne'e ita ko'alia kona-ba papél feto iha parte tempu rezisténsia no mós i depois de ukun-an, ka liuliu iha prosesu harii Estadu no nasaun ninian. Ha'u hakarak husu ba kada oradores sira atu fó ita-boot sira-nia observasaun, oinsá ita-boot sira-nia haree papél feto ne'ebé mak partisipa iha tempu rezisténsia, no mós depois de ukun-an. Ida-idak bele fó ninia esperiénsia rasik ou observasaun husi ita-boot sira-nian tempu durante ne'e. Ha'u fó uluk tempu ba ita-nian, sorry, ita-nian reprezentante husi parte SEI, mana Olga, atu hato'o ninian. Minutu ida. Di'ak, obrigadu ba iha oportunidade. Di'ak, ha'u reprezentante husi Sekretaria Estadu ba Igualdade ninian. Pergunta ne'ebé mak mai husi moderadór furak tebes. Oinsá haree ba papél feto iha rezisténsia ninian. Atu hatete de'it katak papél ka feto iha rezisténsia ninian, ida mak oinsá partisipasaun diretamente iha luta klandestina no rezisténsia ba iha armada ninian. Ba papél feto iha prosesu ba iha harii nasaun ninian, partisipa iha dezenvolvimentu edukasaun, saúde no bem-estar ba sosiál ninian. No mós nafatin oinsá atu envolve iha tomada desizaun iha nivel família, komunidade no governu. Obrigada. Di'ak, obrigadu ba tempu. Hanesan mane, maibé servisu barak iha asuntu feto nian. Ha'u hakarak hatete katak feto ne'e nia bele halo buat hotu-hotu. Mane, ami mane iha limitasaun balu ne'ebé ami labele halo tanba memang labele duni. Ezemplu ida mak isin-rua, ami labele duni. Fó susu ba labarik, ami labele halo duni, só feto mak bele halo. Maibé feto bele halo atividade hotu-hotu. Ne'ebé ita hato'o parabéns ba feto sira. Ho ida-ne'e, sira-nia papél ne'e la'ós de'it ohin loron. Maibé sira halo kedas uluk. Ita ko'alia kona-ba ita-nia nasaun ninia luta ba ukun-an, feto kontribui barak. Kontribui barak, balu ema haree hetan, balu ema la haree hetan. Sira terus mes-mesak, tanba de'it hakarak luta ba ita-nia pás, luta ba ita-nia ukun-an. I sira iha kontribuisaun barak ne'ebé sira halo ona, maibé dala ruma bainhira ita-nia luta ne'e hotu ona, ita sente iha pás ona, barak ke hakarak geser fali sira-nia servisu ne'e fila fali ba servisu ida be ema dehan katak iha uma laran de'it. Akhirnya sira-nia kapasidade, sira-nia abilidade, sira-nia matenek dala ruma labele kontribui di'ak liu ba ita-nia rain tanba komesa dudu fila fali sira ba kotuk. Maibé ita agradese barak, ita-nia hahú kedas ita-nia Konstituisaun, fó kedas dalan katak ema hotu-hotu iha direitu para bele kontribui, uza ninia papél, uza nia matenek, uza ninia abilidade ne'ebé iha hodi kontribui ba ita-nia rain, inklui feto sira. Tanba ne'e ita labele husik ema ida iha kotuk, liuliu feto sira. Maun ka señór Jeremias. Tempu ba ita-nian mana Biluta atu hato'o ninia pontu de vista. Oke, di'ak, bondia ba ita hotu. Ha'u lalika aprezenta an tan, ha'u hakarak ko'alia de'it, em primeiro lugar, ha'u kontente tebetebes, haksolok bele mai hamutuk ho estudante sira-ne'e, ohin iha sala de aula ne'e ha'u haree mane mak barak be, ha'u mós kontente. Ne'e para ita muda tiha perspetiva ne'e uitoan. La'ós de'it Ne'e hanesan mudansa ida husi igualdade jéneru ne'e. Ita flashback fali ba kotuk, kalau ita ko'alia kona-ba partisipasaun feto iha tempu rezisténsia to'o mai agora, atu hatete katak iha momentu difisil, iha momentu difisil, iha tempu prosesu ukun rasik an, feto barak maka partisipa. Feto barak tebes partisipa. Iha frente armada, iha frente klandestina, iha frente diplomasia, ida-idak mai ho nia papél rasik. Frente armada, ita haree inan ida, ita haree kuandu istória kona-ba Maria Tapo, nia oferese ai-han, to'o nia mate iha Batalha de Funu ne'e. Iha mós mana Biliumali, ne'e liman sorin kaer hela kilat, liman sorin kozu an. Ne'e atu hatete karik ba saida. Papél feto ne'e importante tebetebes. Ita la sadar katak ita sai dupla. dupla ba servisu. Servisu mane nian, servisu feto nian, ne'ebé atu hatete katak saida, partisipasaun feto ne'e, la'ós, ne'e, partisipasaun feto iha luta, ita halo hanoin ida katak luta ne'e la hotu. Luta ne'e iha ita-nia moris tomak. Ema hotu-hotu luta. Luta ne'ebé ukun rasik an, agora, oinsá mak ita preenxe ita-nia, depois ukun rasik an ne'e saida mak ita luta. Ne'ebé luta ne'e la hotu, luta ne'e ita lori to'o mate. Papél feto, nia bele lori to'o mate, husi nia rezisténsia, mai to'o, agora transforma fali luta ida husi rezisténsia, valores, espíritu, ita-nia maluk veterana sira ida ne'ebé mak uluk sira-nia papél iha, sira lori to'o agora, se iha balu, ita-nia maluk sira balu mate ona, balu ita-nia ohin ha'u, ita-nia moderadora, ohin sira aprezenta ona ha'u, mas ha'u agora ha'u hakarak aprezenta nia, hanesan ema luta-na'in hotu, ami hamutuk iha Indonézia, uluk ami rezisténsia RENETIL, nia ha'u-nia senior, luta-na'in loos, luta sira-ne'e maka, espíritu ne'e maka, ita lori fali mai. Balu mate ona, mate ona. Mas balu, valores sira-ne'e ita kuda nafatin mai atu preenxe, oinsá mak atu ukun rasik an, saida libertasaun do povu, saida mak ita atu halo ba oin. Ida-ne'e maka, ha'u atu hatete katak papél feto ne'e importante tebetebes. Husi luta de libertasaun to'o agora ita dehan libertasaun do povu. Depois ita tama tan ba diskusaun seluk. Obrigada ba oradores ne'e na'in-tolu ninian pontu de vista jerál, haree kona-ba importánsia papél feto iha tempu rezisténsia no mós iha tempu ukun an ne'e ne'e. Ha'u hakarak tuir kedas ha'u-nia pergunta mai ba ita ninian, husi parte reprezentante akadémiku ninian. Bazeia ba ita-boot nia peskiza durante ne'e, karik relasaun ho feto, sira-nia kontribuisaun ba iha tempu rezisténsia no mós depois de ukun an. Oinsá ita-boot nia haree papél feto, konsiderasaun husi parte tantu governu ka husi sosiedade ninian ba iha prosesu konstrusaun Estadu ida-ne'e, ho nasaun ida-ne'e. I ita-boot haree katak tanba saida maka sei iha nafatin krítikas barak katak seidauk feto nia papél sira durante ne'e ne'e la vizivel, ne'e, invizivel hela. Ita-boot ninian haree oinsá ida-ne'e? Di'ak, obrigada ba moderadora. Sin, ita hotu-hotu hatene katak, hanesan ita ko'alia kona-ba luta, hanesan ohin papél feto iha rezisténsia, ida-idak mai ho halo, nia istória, nia halo duni. Maibé, tanba sá maka hanesan ohin ne'e la, luta barak, servisu barak, ne'ebé ke feto sira halo, la haree, ema la haree. Tanba primeiru, ita haree husi tradisionalmente, ita iha kultura mane, ita ne'e em geral, ita kultura mane katak mane mak líder. Entaun foku de atensaun ne'e ba liu mane. Foku de atensaun ba líder. Entaun istória ne'e ne'e ita lori, ita foti mane mak barak liu. Maibé ita haluha katak metade da populasaun Timor desde rezisténsia to'o agora feto. Feto mós nia papél barak iha ne'ebá, maibé tanba invizivel, la, ita la haree, la haree hetan. Entaun hatete katak de'it ita la haree hetan. La haree hetan tanba sá? La haree hetan tanba durante ne'e ita la iha dokumentasaun ida. Dokumentasaun ida ne'ebé klaru, fiksu, desde tempu rezisténsia mai. Luta, luta feto halo, maibé istória kona-ba nia ne'e la iha. Uluk, por ezemplu, iha tempu difisil. Tempu difisil, por ezemplu, hanesan, ha'u, deskulpa, ha'u la'ós dehan ko'alia gaba an, mas ha'u ko'alia uitoan ha'u-nia istória. Iha Caicoli, ami mai husi Indonézia, ami halo kampaña door to door. Ami halo kampaña door to door. Iha ne'e milísia barak loos. Milísia, milísia, milísia barak loos. Entaun oinsá, mane labele bá la'o tama tun sa'e, tun sa'e feto. Entaun sira dehan hanesan feto sira mak la'o, tanba milísia barak ne'e feto pasti seda. Entaun, imi imajina milísia ida hale'u kaer kilat, ami tara de'it pasta, iha kotuk tau Xanana nia foto de'it. Para ami tama tun sa'e, tun sa'e, fahe, fahe fali hili ukun-an, hili ukun-an. Ne'e ami tama husi bairru ba bairru, feto. Maibé será que istória ne'e iha ka lae? Entaun ita fali lai saida, feto halo nia kontribuisaun barak. Maibé istória ida atu dokumentasaun ne'e la iha. Difisil ne'ebá ne'e uluk tempu dokumentasaun mós la iha. La hanesan agora, imi agora, La'o bosok, ai, selfie tiha lai, ai, la'o bosok selfie. Be ami uluk ne'e dokumentasaun ne'ebé iha tempu rezisténsia difisil. Ha'u ho mana, por ezemplu, ha'u mana Mika de'it. Ami na'in-rua la hatene, ami na'in-rua halo misaun ida de'it. Mas komu ami ho naran kódigu, ami la hatene, ami bá to'o fatin, ai, ó mós mai ka? Ai, ha'u mós mai ka? Tanba rezisténsia, difisil halimar ita atu, ita labele maganku de'it ita bá hamutuk ou ita bá lae. Ne'ebé, buat ida be, dokumentasaun ne'e importante. Dokumentasaun ne'e durante ne'e ita la halo. Prezerva, ita atu prezerva hanesan dokumentasaun, oinsá mak agora. Ne'e hanesan traballu da kaza ida ba universidade, ba sosiedade sivíl, oinsá mak dokumentasaun, aproveita veterana sira sei moris, ita halo entrevista orál ba sira, ita halo vídeo, ita halo entrevista. Universidade bele halo kurríkulu, halo tama istória, istória kona-ba feto nian. Ne'e para dokumentasaun ne'e iha, husi prezerva ita-nia istória ne'e, husi tinan ba tinan, ba nafatin ba jerasaun foun sira. Ne'e traballu ba jerasaun foun katak, buat hotu-hotu imi tenke halo dokumentasaun, hahú kedas ka la tarde, veterana sira sei moris barak hela. Ne'ebé bele halo dokumentasaun di'ak, bele halo livru, bele hakerek artigu sientífiku sira, para atu kontinua istória ne'e ba oin. Obrigada. Obrigada ba ita-nia mana Biluta. Tuirmai ha'u hakarak husu pergunta ba ita-nia reprezentante husi parte governu ninian, mana Olga. Tuir ita-boot sira-nia esperiénsia durante servisu hamutuk ho governu, liuliu ba hakarak haree kona-ba kontribuisaun ita-boot sira-nian ba halo promosaun feto ninia papél iha sosiedade, ka iha vida nasaun ninian. Tuir ita-boot sira-nia esperiénsia, progresu saida maka ita-boot sira atinje ona durante ne'e, liuhusi ita-boot sira-nia papél hanesan Sekretáriu Estadu SEI ninian, i sá dezafius maka ita-boot sira enfrenta durante hala'o servisu atu promove feto nia papél, liuliu iha parte lideransa hodi foti desizaun importante ba iha vida Estadu no nasaun ninian. Di'ak, oinsá governu ninia rekoñese nia kontribuisaun. Di'ak, governu Timor-Leste, liuhusi Sekretaria Estadu ba iha Igualdade, rekoñese no fó onra aas ba kontribuisaun no sakrifísiu husi feto sira ne'ebé mak partisipa iha luta no rezisténsia ba independénsia Timor-Leste. Kontribuisaun feto sira-nian la'ós de'it hanesan apoiu ba luta armada, maibé inklui mós atividade klandestina, intelijénsia, komunikasaun, lojístika, asisténsia ba kombatente sira, kuidadu ba komunidade no família no rezisténsia sivíl sira. Iha esforsu atu fó rekoñesimentu ba feto veterana sira, governu kontinua promove polítika no mekanizmu sira, oinsá atu garante sira-nia kontribuisaun istórika, sira-nia dokumentadu, rekoñesidu no transmitidu ba iha jerasaun tuirmai. Husi Sekretaria Estadu ba Igualdade mós tau énfaze ba prevensaun, memória no istória feto sira-nian. Liuhusi sensibilizasaun públika, edukasaun, dokumentasaun no kolaborasaun ho instituisaun relevante sira atu konsidera feto ninia istória ba luta ukun rasik an ne'e. Rekoñesimentu boot ne'ebé maka ita ninia Estadu halo, mak konsidera ita-nia eroína boot, saudoza Maria Tapó, nia loron mate, iha 3 de novembru, iha tinan 1975. Hanesan Loron Nasionál Feto Timor-Leste. No liuhusi Lei númeru 10/2023, ne'ebé mak altera husi Lei númeru 10/2005, no eleva loron 3 de novembru sai ofisialmente loron feriadu nasionál, no ho data fiksu iha kalendáriu nasionál, hodi fó onra no omenajen ba kontribuisaun feto sira-nian. Importante liután mak governu konsidera no rekoñese kontribuisaun feto sira-nian la'ós de'it fó onra ba sira-nia pasadu, maibé mós garante katak sira-nia lian, esperiénsia no kontribuisaun kontinua konsideradu iha dezenvolvimentu polítika no programa nasionál. Ida-ne'e sai parte ida husi kompromisu governu, oinsá atu valoriza papél feto sira-nian iha istória rezisténsia, konstrusaun ba dame, liuliu ba iha dezenvolvimentu iha ita-nia rain rasik. Progresu saida maka Timor-Leste halo oinsá atu promove igualdade ba iha ita-nia independénsia ne'e rasik. Progresu Timor-Leste ninian iha promosaun igualdade dezde restaurasaun independénsia iha tinan 2002, signifikativu tebes. Governu, liuhusi Sekretaria Estadu ba iha Igualdade, hamutuk ho parseiru ministériu sira no parseiru dezenvolvimentu no organizasaun sosiedade sivíl sira, oinsá atu kontinua halo esforsu atu garante katak feto no mane hetan oportunidade, direitu no tratamentu ne'ebé mak hanesan iha aspetu polítika, ekonómiku, sosiál no kultura. Progresu prinsipál sira maka inklui: ida mak enkuadramentu legál no polítiku sira. Governu hametin lei polítiku sira ne'ebé mak promove igualdade jéneru no proteje direitu feto sira, inklui prevensaun no resposta ba iha violénsia bazeia ba jéneru. Ida tan mak oinsá atu partisipasaun feto iha lideransa no tomada desizaun. Timor-Leste halo progresu importante iha reprezentasaun feto iha Parlamentu Nasionál. Ita haree katak kuota 30%, maibé agora iha Parlamentu Nasionál ita atinje ba iha 38% feto ne'ebé mak tuur asume kargu hanesan deputada iha Parlamentu Nasionál. Iha governu ita iha 19 feto ne'ebé mak asume kargu hanesan ministra no sekretáriu Estadu. No mós instituisaun públiku sira. Husi Sekretaria Estadu ba Igualdade kontinua advoka atu aumenta partisipasaun no lideransa feto iha nivel nasionál no lokál ninian, no mós oinsá atu halo sosializasaun no formasaun sira ba ita-nia lideransa feto sira iha rurál to'o iha nasionál, prepara sira ba iha Asembleia Munisipál iha tinan 2027 ninian. Ida maka prevensaun kona-ba violénsia, kombate violénsia bazeia ba jéneru. Governu implementa Planu Nasionál ba iha Violénsia Bazeia ba Jéneru, ou ita baibain bolu dehan Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, husi tinan 2022 até 2033, agora ba ne'e faze datoluk ninian, ne'ebé mak fó orientasaun ba iha prevensaun, protesaun, servisu no sobrevivente sira, ne'ebé mak responsabilizasaun no perpetradór sira. Ida oinsá ita atu hakbiit ekonomia feto. Governu promove programa sira ne'ebé mak apoiu feto sira-nian oinsá atu aumenta asesu oportunidade ekonómiku, liuliu ba iha rendimentu sira, fasilita formasaun no atividade kona-ba empoderamentu sira, inklui implementasaun Deklarasaun Maubisse kona-ba empoderamentu ekonomia ba feto. Ida kona-ba integrasaun jéneru iha planeamentu no orsamentu sira. Governu kontinua hametin gender responsive budgeting ou ema dehan GRB, ho mekanizmu gender marketing atu garante katak igualdade jéneru la'ós de'it sai prioridade polítiku, maibé mós refleta ba iha alokasaun no implementasaun orsamentu públiku. Ida oinsá atu fortalesimentu ba institusionál sira. Husi Sekretaria Estadu ba Igualdade kontinua halo koordenasaun ho ministériu sira, no mós autoridade lokál sira, parseiru dezenvolvimentu no sosiedade sivíl sira, oinsá atu aborda igualdade jéneru no inkluzaun iha polítika no programa sira. Mana Olga bele mós hato'o kona-ba dezafiu saida mak ita-boot sira. Ninia dezafiu saida maka feto sira kontinua hasoru iha lideransa. Dezafiu boot ne'ebé maka feto sira kontinua hasoru iha lideransa, ida mak oinsá progresu, prosesu foti desizaun, ohin loron maka barreira sosiál no kultura. Se bele karik halai liu ba SEI ninian servisu. Sin. Sá dezafius mak SEI enfrenta wainhira hala'o servisu atu promove feto ninia partisipasaun iha vida Estadu no nasaun? Di'ak, husi perspetiva governu, liuhusi Sekretaria Estadu ba iha Igualdade, dezafiu sira mak ida. Primeiru mak oinsá norma no estereótipu jéneru. Ita hatene katak norma no estereótipu jéneru iha komunidade balu sei iha persepsaun katak lideransa no foti desizaun liuliu responsabilidade mane sira-nian. Ida, depois, ida fila fali mak kona-ba partisipasaun feto iha pozisaun lideransa seidauk ekitativu. Ou oinsá atu maski progresu no reprezentasaun feto iha parlamentu, no governu, no instituisaun públiku, feto sira iha seidauk reprezenta no proporsaun hanesan iha pozisaun estratéjiku no tomada desizaun sira, inklui iha nivel munisípiu no suku sira. Tanba ita haree katak agora daudaun ita iha sistema patriarkál nia laran katak desizaun hotu mai husi mane, maibé ita haree ba iha estereótipu sira-ne'e. Depois ita haree mós ba iha asesu ba oportunidade no dezenvolvimentu ba iha kapasitasaun sira. Feto balu, liuliu feto joven sira, alin feto joven sira, liuliu iha área rurál, nafatin hasoru limitasaun iha asesu ba iha formasaun sira. Akompañamentu no networking ba iha oportunidade, oinsá atu dezenvolve kapasidade ba iha lideransa, oinsá atu lori sira ba iha formasaun sira, liuliu kona-ba public speaking sira. Ida fila fali kona-ba karga responsabilidade família no servisu doméstiku ninian. Oinsá ita haree ba iha responsabilidade no kuidadu ba iha labarik sira, ema ferik sira, ita-nia inan ferik sira. No mós ba iha membru família sira ne'ebé mak frakezamente monu liu ba iha feto sira. Situasaun ida-ne'e bele hamenus tempu no oportunidade feto sira atu partisipa liuliu iha atividade públiku no iha de lideransa sira. Wow, naruk tebes. Mas ha'u hanoin informasaun barak maka ita bele aproveita husi ne'ebá, oinsá sei hala'o nia servisu, sá dezafius mak sira enfrenta wainhira hala'o sira-nia servisu ida-ne'e. Tuirmai ita hakarak rona husi parte organizasaun internasionál nian, ONU. Se ita-boot sira husi organizasaun internasionál, se biban halo komparasaun entre esperiénsia Timor-Leste ho nasaun seluk nian. To'o iha ne'ebé, tuir ita-boot sira-nia observasaun, liuliu esforsu tomak ne'ebé maka parte Timor-Leste, tantu governu, no mós organizasaun não governamentál sira ninia esforsu tomak hodi promove lideransa feto iha vida Estadu no nasaun nian. Di'ak, obrigadu. Ha'u ko'alia hanesan UN Women. Tuir UN Women nia haree, Timor-Leste ne'e, atu kompara ho nasaun seluk, Timor-Leste ne'e, nia harii ona nia fundasaun normativu forte tebes ba igualdade jéneru no empoderamentu feto sira. Normativu ne'e forte tebes. Hahú kedas iha ita-nia Konstituisaun, fó kedas ninia, tau kedas iha ne'ebá, oinsá promove ema nia direitu hanesan, feto ka mane. Ita bele haree katak ida-ne'e la'ós lori husi liur mak mai, maibé ida-ne'e prinsípiu konstitusionál ona. Ezemplu, iha Konstituisaun artigu 16 ne'e, Timor-Leste ninia Konstituisaun hatete katak nia estabelese ona prinsípiu igualdade universál no la iha diskriminasaun. Iha artigu 17 ne'e, nia estabelese hateten katak feto no mane iha direitu no obrigasaun hanesan iha área hotu-hotu. I depois ida tan mós ne'ebé liga kedas ho norma internasionál sira ne'ebé bele mai aplika iha Timor, maka artigu Konstituisaun, artigu 9 nian, ne'ebé adota prinsípiu jerál enkuadramentu katak Timor-Leste, ninia Konstituisaun fó dalan hela katak Timor-Leste bele adota mós lei internasionál sira para sai lei nasionál. Tanba ne'e maka iha ita-nia, ami-nia haree katak iha Timor-Leste ne'e mós adota ona, ka ratifika ona konvensoens, ka lei internasionál barak ne'ebé bele aplika iha Timor, ezemplu ida mak CEDAW, ida tan maka plataforma Pekin, ida tan fali maka Konsellu Seguransa Nasoins Unidas 1325, kona-ba feto, pás no seguransa, ne'ebé ha'u ata rasik mós lidera hela hanesan koordenadór ba ida-ne'e duni iha UN Women, servisu hamutuk ho parseiru barak, inklui Ministériu Interiór, SEI mós. Segundu, Timor-Leste mós la'ós tau de'it iha ninia Konstituisaun, hanesan ohin ha'u esplika ona ne'e, maibé nia komesa tradús ona ba iha lei sira, ba dekretu-lei sira hodi promove feto iha pozisaun lideransa no mós foti desizaun. Ezemplu, ohin ita-nia diretora ko'alia ona katak iha lei polítika no lejizlasaun eleitorál nian fó biban ba partidu polítiku sira atu tau feto mínimu ida, husi númeru ida to'o tolu, no tutan to'o iha 65. Entaun ida-ne'e ne'e hanesan lei báziku ida, kuandu ita ko'alia kona-ba CEDAW karik, ne'e hanesan measurement, temporary measurement ida. Sasukat temporáriu ida para hodi promove feto iha lideransa no foti desizaun. Entaun, ida-ne'e di'ak tebes hodi promove feto sira. Kuandu ita ko'alia kona-ba enkuadramentu legál ne'ebé iha mós enkuadramentu balu ne'ebé la'ós de'it aplika iha nasionál, maibé iha mós lei balu ne'ebé fó dalan ba ita-nia lideransa sira iha lokál atu promove mós feto sira, sira bele konkista ka, ou sira bele tuir eleisaun sira iha nivel aldeia, nivel suku, para sira mós bele lidera iha ne'ebá. Lei nasionál iha ona ida-ne'e, ne'ebé Timor-Leste di'ak tebes kuandu kompara ho nasaun seluk. Ita mós haree kona-ba, liga ba feto nia papél iha pás. Tuir UN Women nia haree, ajenda ida feto, pás no seguransa ne'e la'ós konseitu importadu mai Timor-Leste. Maibé konseitu ida ne'ebé harii metin tiha ona iha Timor-Leste, hahú kedas iha luta. Feto sira kontribui maka'as. Feto sira mós luta maka'as. Maski ohin hatete katak ita la iha dadus barak hakerek kona-ba ne'e, maibé feto sira luta maka'as mós iha independénsia, i ita hakarak katak luta ida-ne'e labele para de'it iha pasadu, maibé sei kontinua iha luta para harii nasaun nian, harii pás no harii nasaun nian. Atu responde ba saida mak ohin ita-nia mana ne'e dehan katak ladún hakerek. UN Women foin lalais tinan kotuk servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu, ho mós Muzeu Rezisténsia, hamosu dokumentáriu ida kona-ba feto nia luta. Dokumentáriu ne'e naran Mátria. Ita-boot sira bele loke iha YouTube, tau ona iha YouTube ne'e. La'ós foti ema hotu-hotu. Maibé pelumenus ita-nia luta-na'in veterana sira balu, inklui na'in-rua ohin ne'ebé la marka prezensa, sira mós ami tau, ho servisu hamutuk ho muzeu, tau ona sira-nia istória iha ne'ebá. I ita hanoin katak sira-nia istória ne'e iha ne'e ona, maibé ita lakohi katak istória ne'e de'it iha de'it iha muzeu, iha de'it iha livru ruma ka peskiza ruma, maibé ita hakarak istória ne'e transfere ba jerasaun foun. Katak jerasaun feto foin-sa'e sira-ne'e presiza luta, aprende husi luta ita-nia veterana sira-nian para kontinua luta ba hodi dezenvolve ita-nia rain. Bele ka lae ita basa liman ba ita-nia foin-sa'e sira? Feto foin-sa'e sira tenke aprende husi ita-nia veterana sira. Ita agradese na'in-rua tuur hela ne'e sei moris. Aprende husi sira. Ha'u ko'alia hanesan matan sai fali. Aprende husi sira. Valór sira ne'ebé sira iha, ne'e la'ós mosu de'it. Ne'e valór ne'ebé sira tau iha sira-nia fuan maka sira hodi kontribui ba ita-nia rai, ita ukun-an ona. Ita ne'ebé foin-sa'e ne'e, ita atu hatutan ho saida? Aprende valór sira-ne'e para hatutan ba ita-nia. Ha'u ko'alia la'ós UN Women, mas ha'u haree hanesan timoroan ida mós iha ne'ebá. Maibé ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ba liga ho ita-nia kontribuisaun, feto nia kontribuisaun ba pás, PAN 1325, ko'alia kona-ba feto, pás, seguransa ne'e, nia iha pilár haat ne'ebé importante, ne'ebé bele kontribui ba ita-nia diskusaun ida-ne'e, i ita-nia dezenvolvimentu. Pilár ida maka prevensaun, oinsá envolve feto sira iha prosesu prevensaun ba konflitu. Feto sira tenke envolve iha prosesu ne'e. Tanba sá mak feto sira tenke envolve, tanba feto sira haree husi angka ne'e sira besik 50%. Se mane mesak 50% bele halo buat ruma, tanba sá mak la join ho feto 50% seluk fali para ita bele dudu dezenvolvimentu ne'e la'o lalais. Tanba ne'e mak feto presiza. Iha prevensaun, iha protesaun. Bainhira hasoru buat ruma, kazu ruma hasoru iha ita-nia rain, presiza envolve feto sira para tama iha área foti desizaun. Tanba saida mak feto ninia envolvimentu iha partisipasaun importante tanba sira mai ho nesesidade rasik. Sira nesesidade ho ita-nia mane nesesidade la hanesan. Sira presiza envolve iha laran para bainhira responde ba nesesidade sira-ne'e iha tempu susar tuir duni sira-nia nesesidade. Ita labele bá dehan, oh, feto ne'e pasti nia hakarak ida-ne'e, oh, ne'e lae. Nia mak tenke hatete, ha'u hakarak ida-ne'e. Ne'e para ita responde. Sira-nia partisipasaun, tanba ne'e partisipasaun ne'e importante iha setór ou iha nivel hotu-hotu. Ita hakarak haree ida-ne'e, depois, karik ha'u bele dehan tan ida. Tenke investe ba jerasaun tuirmai. Ita, UNTL ninia servisu di'ak tebes, investe daudaun, ho nia kapasidade ne'ebé iha, maibé ita sira ne'ebé la'ós akadémiku, ita iha liur, ita iha ne'ebé de'it, inklui ami mane sira, karik mane sira, bele ka lae? Presiza ita investe. Labele haree de'it mane mak eskola boot, presiza investe mós ba ita-nia oan feto sira. Oke. Anu ida-ne'e lai, karik iha tan tempu mak ha'u bele kontinua fali. Obrigadu. Oke. Obrigada ba ita-boot ninia resposta ba pergunta ohin. Ha'u hakarak mantein nafatin iha parte ita-boot ninian. Hanesan reprezentante husi organizasaun internasionál ninian. Tuir ita-boot sira-ninia esperiénsia rasik servisu iha UN Women, ne'ebé mak halo interasaun ho nasaun sira seluk. Sá esperiénsia, sá valór, sá, saida, produtu em termos de partisipasaun feto iha harii pás no estabilidade, ne'e? Saida mak Timor-Leste bele inspira ba nasaun seluk nian? Liuliu nasaun seluk ne'ebé maka esperiénsia pós-konflitu. Bele uza minutu ida, tapi Oke, oke, lalais ha'u bele lalais de'it. Buat ne'ebé Timor-Leste bele inspira ba nasaun seluk, primeiru maka feto sira hanesan ajente ba pás, la'ós de'it vítima. Feto sira mós ajente ba pás. Sira kontribui barak ba pás. La'ós de'it vítima ba konflitu. Segundu, feto sira-nia partisipasaun tenke kontinua nafatin depois de konflitu. Nasaun barak falla tanba sira uza de'it feto kontribui iha prosesu luta ruma, maibé luta ne'e hotu, ou konflitu ne'e hotu, husik feto bá fali iha kotuk, la uza sira hodi kontribui kontinua bá. Tanba ne'e presiza Timor-Leste hanorin buat di'ak ida ba nasaun seluk katak presiza uza feto sira hanesan daudaun ohin tuur iha ne'e, kontinua hodi luta ba oin. Terseiru, tenke iha mekanizmu iha institusionál no enkuadramentu legál hodi fó dalan ba feto sira para bele kontribui di'ak liu. Dala ruma, instituisaun sira ladún iha mekanizmu para hodi fó biban ba feto sira, fó oportunidade ba feto sira. Tanba ne'e mekanizmu ne'e presiza enkuadramentu legál sira-ne'e presiza. Tanba sira labele diretamente, derrepente sai boot ida se enkuadramentu ida la iha. Se mekanizmu ida la iha, hodi fó oportunidade ba sira. Ne'e presiza. Depois, mais iha Timor, ita bele dehan katak bele inspira nasaun seluk mós katak ita iha duni, hahú kedas husi Konstituisaun ne'e, fó dalan katak feto mós iha direitu, iha biban, oportunidade hodi bá. Maske obstákulu barak, maibé ita-nia ne'e bele sai inspirasaun ba ema nasaun seluk. Tuirmai karik ikus liu, dala ida tan, ita-nia nasaun mós bele dehan, investe barak ona hahú ba jerasaun foun sira. Ezemplu, iha implementasaun Planu Asaun Nasionál Feto Pás Seguransa ne'ebé lidera husi Ministériu Interiór, ami bá aprezenta dala barak iha nasaun balu, iha ASEAN, sira konsidera ita-nia planu asaun ida-ne'e di'ak liu iha ASEAN. Di'ak liu iha ASEAN tanba bele promove feto sira ho di'ak tebetebes. I sira husi Kamboja, sira husi Vietnam, Tailándia, hakarak mai aprende husi ita. Ami natoon tinan hira kotuk, ha'u bá ho diretora Olga ne'e, ami bá iha Tailándia, ami kuandu share kona-ba ida-ne'e, sira hakfodak. Oinsá ita-nia servisu hamutuk hodi promove feto sira, i servisu entre governu no sosiedade sivíl sira di'ak tebes, até sosiedade sivíl sira, sira-nia kontribuisaun ba implementasaun promove feto ne'e di'ak liu, maka'as liu, sosiedade ne'e apresiasaun maka'as ba iha ita-nia Estadu Timor-Leste, kona-ba oinsá ita investe ba jerasaun foun. Obrigadu. Obrigada. Tuirmai ha'u hakarak husu ba ita-nia reprezentante husi parte akadémiku nian, mana Biluta. Hanesan peskizadora, tuir ita-boot ninia observasaun ka leitura sira, liuliu iha parte área hakarak haree kona-ba papél feto no mós feto ninian, saida? Deskulpa, haree feto ninia interasaun ka feto nia partisipasaun iha tempu rezisténsia no mós ho ukun-an ninian. Iha área saida, área espesífika saida mak tuir ita-boot haree katak presiza halo peskiza kle'an liután i hetan atensaun husi parte tantu akadémiku, tantu governu, ka organizasaun sosiedade sivíl sira, hodi nune'e bele fó rekoñesimentu aas liután, luan liután, no mós bele investe rekursu boot liután ka di'ak liután, hodi nune'e promove feto ka fó rekoñesimentu feto iha tempu rezisténsia no mós ho ita ukun-an nian. Di'ak, dala ida tan obrigada. Kuandu ita ko'alia asuntu feto ne'e sebenarnya la hotu ida. Ha'u ne'e gosta loos atu ko'alia feto, mas tempu mai uitoan de'it. Mas feto tempu barak karik di'ak, ita bele halo diskusaun naruk. Agora, ita ko'alia kona-ba ida área espesífiku saida maka ita bele investe ba tinan naruk. Klaru ke primeiru, tanba ita akadémiku, ita ko'alia ida edukasaun. Edukasaun ne'e sai xave importante ba ita. Ne'e ka, atu hadi'a ita-nia kapasidade feto sira-nian, tantu mane, tantu feto, para atu halo mudansa. Mudansa ba ita-nia an, mudansa atu preenxe libertasaun do povu ne'e, ita presiza maka edukasaun. Edukasaun ne'e sai xave, sai hanesan kilat ida ba ita. Segundu, kona-ba feto, ita empoderamentu feto, liuliu ekonomia. Feto forte, nasaun forte. Loos ka lae? Ne'e klaru. Ne'e klaru. Oinsá mak ita bele hakbesik, hakbiit feto, halo kapasita nia an, para nia bele sai feto forte ida, kuandu nia independente ona nia bele tama iha nivel hotu-hotu de desizaun. Ida mai fali ita atu, ida tan mak ita tenke iha envolve feto iha desizaun polítika sira-ne'e. Kuandu ita ko'alia dehan feto iha desizaun polítika ne'e la'ós dehan nia tenke bá parlamentu, nia tenke bá membru governu, lae. Desizaun polítika ne'e hahú husi aldeia kedas. Sai xefe aldeia. Estrada aat ne'e la'ós kestaun mane nian, kestaun feto hotu. Se nia sai xefe aldeia ne'e, nia, por ezemplu, nia kous nia oan, nia tenke bá kuru bee dook. Ne'e sentimentu ne'e feto mak sente. Iha baze agrikultura menus bee, bee la iha, foos la iha. Ita mak sente, tanba ita mak te'in iha uma laran. Ita mak te'in. Ita mak hatene presu sa'e merkadu ne'e hira. Ita mak bá sosa sasán sira merkadu. Folin sa'e, folin tun, feto mak hatene. Entaun feto tenke kapasita nia an iha desizaun polítika, por ezemplu, iha xefe aldeia, xefe suku, para tama hotu foti desizaun sira ne'ebé maka importante ba nesesidade báziku feto nian. Atu foti desizaun, Entaun, edukasaun tenke, empoderamentu, desizaun polítika tenke envolve feto husi nivel aldeia, xefe aldeia, to'o diretór jerál, to'o membru governu ne'e, ainda bem, ba parlamentu. Mana Biluta, ha'u-nia pergunta ohin ne'e relasiona ho área peskiza. Hanesan ita-boot hanesan peskizadora. Ita-boot observasaun durante ne'e haree katak, se ita ko'alia kona-ba papél feto karik, sá área mak ligasaun ho ida-ne'e, mak ita-boot haree katak importante atu investe hodi halo peskiza, hodi nune'e povu ka ou sosiedade akadémiku sira ka parte seluk hodi hatene di'ak liután, hodi ne'e ajuda mós servisu husi parte governu nian, parte sosiedade sivíl nian, no mós ho organizasaun internasionál sira. Ha'u husu kona-ba área peskiza ida ne'ebé mak ita-boot sente katak mai ka ladún hetan atensaun, presiza ke halo peskiza di'ak liután, tenke dadus, ne'e? Sin. Ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta, deskulpa. Ha'u hanoin importante liu mak área ekonomia. Tanba feto vulneravel tebetebes iha rurál ne'ebá ne'e. Ita tenke hanesan ohin ha'u ko'alia tiha ona katak área ekonomia ne'e ita-nia feto asesu ba ekonomikamente ne'e menus tebetebes. Entaun empoderamentu ekonomia ne'e tenke loke peskiza barbarak iha ne'ebá. Ezemplu hanesan ohin kire, peskiza kona-ba presu. Peskiza kona-ba fó sa'e ka tun. Ne'e iha peskiza rurál sira-ne'e, ne'e ita peskizadór sira seidauk halo tanba forsa feto nia ekonomikamente rurál ne'e, ne'e menus tebetebes. Entaun, buat ida ne'ebé maka peskiza tenke halo, ida kona-ba ekonomia, área ekonomia. Oinsá maka governu liuhusi Sekretáriu Estadu Jéneru bele hakbesik ba para feto sira bele hakbiit iha ekonomia, bele hetan subsídiu kréditu baratu, para sira bele hakbiit sira-nia an, halo negósiu ki'ik sira bele hetan rendimentu, tanba ohin ne'e peskiza ne'e iha área ekonomia ne'e maka importante, loke tan, loke tan, soe hela ba jerasaun foun sira para tula. I segundu, kona-ba ohin ha'u ko'alia ida be, kona-ba dokumentasaun ne'e, memorável ne'e. Ida-ne'e seidauk iha liu ne'e, memorável ne'e. Imi tun ba ko'alia kona-ba, iha contoh ohin mana Kasian mai. Mana Kasian nia profile di'ak tebetebes. Hahú husi libertasaun de pátria nia inklui tiha ona veterana ida mai to'o nia uza nia osan rasik atu harii eskola. Tanba sá mak ita bele halo peskiza ida foti nia profile ne'e, sai inspiradór ba ita hotu-hotu. Ne'e la fasil, oh. Ne'e la fasil. Mana Kasian, ne'e sai ezemplu di'ak ida ba ita. Memorável. Oinsá mak ita bele halo peskiza kona-ba ida-ne'e. Veterana sira sei moris hela. Barak mak sei moris. Mas sira-nia istória atu mate de'it ka? Sira-nia istória mate la mate ne'e, ita maka kontinua. Oinsá mak ita kontinua? Ita bá halo entrevista ho sira, ho sira-nia família sira, ita halo vídeo, ita halo filme dokumentáriu. Iha ne'e kan komunikasaun sosiál. Halo filme dokumentáriu kona-ba luta, husi luta ukun-an to'o luta agora, saida mak sira halo. Prevensaun dokumentus polítika ne'e mak ita bele halo para loke tan peskiza tuirmai para promove nafatin, prezerva nafatin, prezerva nafatin luta ida ne'ebé uluk ne'e, kontinua nafatin dokumentasaun, halo livru. Ida-ne'e, ha'u hanoin mais ou menus hanesan ne'e. Ha'u hanoin, atualmente tan de'it saida mak ohin be ita-nian mana Biluta hatete katak loos duni ita-boot sira hanesan ita liuliu estudante sira-ne'e. Imi bá vizita muzeu sira, Muzeu de Rezisténsia, Muzeu Chega ne'e. Imi haree katak istória sé nian mak domina liu iha ne'ebá. Imi bele halo esperiénsia, imi bele halo observasaun ida-ne'e. Tinan kotuk ha'u, ita-nia embaixadora agora ba Austrália, mana Inês Almeida, nia mós veterana, luta na'in ida iha liur iha tempu rezisténsia nia barak liu iha Austrália, halo luta diplomasia nian, nia fó krítika dehan hanesan ne'e. Presiza atu valoriza feto nia papél ne'e, harii muzeu ida ba istória feto nian, atu prezerva istória feto nian. Ita bele halo promosaun ida-ne'e. Be, ida-ne'e informasaun be adisionál de'it. Ha'u molok atu fó oportunidade ba ita-boot sira atu karik pergunta ruma ka halo komentáriu ruma. Ha'u hakarak husu lai pergunta ida mai ba ita-nia reprezentante mana Olga husi governu nian. Mana Olga, ohin ita-boot nian komentáriu ka ita-boot nian aprezentasaun, ita-boot temi kona-ba esforsu husi parte SEI nian, liuliu husi parte instrumentu legais sira, hanesan kria se lei ba prevensaun doméstika nian, depois gender budgeting nian, depois mós ho lei polítika, lei eleisaun partidus polítikus nian ne'ebé maka fó importánsia ba atu kada partidus polítikus sira atu konsidera ida kuota 30% ne'e, ne'e? Tuir ita-boot sira-nia observasaun hanesan reprezentante governu nian, to'o iha ne'ebé implementasaun lei sira-ne'e iha ita-ninia lala'ok Estadu no mós lala'ok nasaun ninian? Di'ak, ita ko'alia kona-ba kuota 30%, ne'e tartarik. Ita haree agora iha 2027, ita tama ba iha Asembleia Munisipál. Esforsu Sekretáriu Estadu ba Igualdade, liuhusi nonu governu, liuhusi Sekretáriu Estadu ba Igualdade, ita agora tama ona iha kuota ida 40%, ne'e ba iha Asembleia Munisipál ninian. Oinsá atu enkoraja ita-nia feto sira atu partisipa másimu iha Asembleia Munisipál ninian. Ezemplu, hanesan iha munisípiu Dili, iha tinan 2027, iha Asembleia Munisipál, haree ba iha votus, ka votus husi partidu ne'ebé mak orsida iha ne'ebá iha nia sei tama iha Indonézia nia lian ka dehan nia mak votu barak liu. Iha munisípiu Dili, ita iha 19 pessoas. Ema bolu dehan anggota DPR. Ne'e feto, iha ne'e ita liuhusi kuota 40% ne'e, tenke iha feto na'in hitu mak sai hanesan anggota DPR. Bazeia ba iha kuota 40%. 30% ne'e kabe ba iha Parlamentu Nasionál. Ne'ebé nafatin suporta ne'ebé maka husi Sekretáriu Estadu halo, no mós ba iha ita-nia enkuadramentu legál sira, nafatin Sekretáriu Estadu la mesak halo advokasia ho parseiru dezenvolvimentu sira, nasionál no internasionál sira, hanesan UN Women, UNFPA, Plan Internasionál no seluk tan, parseiru nasionál sira mós Fundasaun Alola, Fokupers, Alfela, no mós sosiedade sivíl sira seluk, hamutuk ho Sekretáriu Estadu, halo formasaun ba iha ita-ninia sosiedade sira, liuliu ita-nia tarjetu ne'e ba iha feto sira. Nafatin husi Sekretáriu Estadu ba Igualdade enkoraja ita-nia feto maluk sira atu partisipa másimu iha nivel foti desizaun sira. Ha'u haree katak iha UNTL ita haree hanesan feto ho mane iha balansu, ha'u haree ba iha ninia estrutura sira, balansu iha ne'ebá. Agradese tanba husi UNTL rasik ohin harii ona diresaun ida kona-ba igualdade jéneru, ne'ebé mak lidera husi diretora, ita fó apresiasaun lai, basa liman lai. Ne'e agradese loos. Tanba iha inisiativa ida ne'ebé mak di'ak, oinsá atu hakbiit ita-nia lideransa feto sira. Labele haree de'it dehan katak ita iha sistema patriarkál ne'ebé dominante husi mane, lae. Ita haree ba iha ita-nia Timor-Leste, ema fó valoriza, husi Ázia valoriza ita tebes, tanba iha ita-nia nasaun maski ki'ik, foin mak harii, maibé oportunidade ba feto ne'e ne'e hanesan ho mane sira. Basa liman lai. Hanesan ohin hatete katak halo aprezentasaun barak iha Ázia, liuliu kona-ba Ázia ninian aprezentasaun kona-ba iha partisipasaun feto kona ami temi, husi Sekretáriu Estadu mak temi, ema fó aplausu. Tanba saida, tanba ita iha Parlamentu Nasionál, ita iha feto ida mak lidera. Ne'e iha Ázia só Timor-Leste de'it. Depois iha fila fali membru governu, ita iha 19 feto ne'ebé mak tuur no iha kargu hanesan ministra, no mós ba iha sekretáriu Estadu. Haree de'it iha nivel suku sira, xefe suku, ita iha 5% feto ne'ebé mak asume kargu hanesan xefe suku. Oinsá joven sira-nia, joven sira atu partisipa? Haree ba iha edukasaun sira. Labele lakon. Oinsá atu bele hamriik, no haree ba oin, lalika sorin-sorin no kotuk. Saida mak iha oin atu atinje, saida mak iha ne'ebá. Duni tuir ida-ne'e. Agora daudaun ita-nia lei fó dalan, la'ós taka dalan lai. Timor-Leste ne'e lei ida ne'ebé mak asegura ba feto ne'e luar biasa. Ami rasik bá halo aprezentasaun iha Ázia, ema fó aplausu ba ita. Sira rona dehan, iha lidera husi iha Parlamentu Nasionál mak feto, sira hakfodak. Dehan ami-nia nasaun masih avansadu, hanesan Indonézia de'it. Tinan barak sira independénsia, maibé sira seidauk valoriza feto atu tuur hanesan líder ida iha Parlamentu Nasionál. Maibé Timor-Leste foin mak ukun an. Mana, Puan Maharani ne'e, nia prezidente Parlamentu Indonézia ne'e? Sin. Puan Maharani. Maibé ita Timor mak uluk. Eh? Ita Timor mak primeiru. Sin, mas iha Ázia. Maibé agora husi ita-nian mak ezemplár ba iha nasaun sira seluk. Ita aplausu lai. Sin, ne'e prezidente. Ita-nian foin vise PM, maibé neineik sei iha tinan oin tan, iha 2029 ou 30, ita sei iha prezidente feto ida. Sei nafatin, ita hotu-hotu iha feto ninia kotuk. Hamriik oinsá atu haree ba iha oin. Katak feto bele, feto bele, nasaun mós forte. Kuandu nasaun forte, ne'ebé nafatin, labele dehan, ita nafatin dehan katak iha nasaun seluk nia iha prezidente feto. Tanba saida mak Timor seidauk iha? Nafatin ita enkoraja ita-nia feto sira, ita-nia líder sira, ita-nia lideransa feto sira atu avansa ba oin. Ida-ne'e mak ita-nia funu mak ida-ne'e. Ida-ne'e be nafatin la'ós dehan ko'alia kona-ba igualdade de jéneru atu hasees mane sira, maibé ita avansa hamutuk. Feto, mane no komponente vulneravel sira, labele hasees mós ema ho defisiénsia sira, no mós ho komunidade LGBTQI sira. Ita hamutuk atu dezenvolve ita-nia rain ida-ne'e. Obrigada. Obrigada. Agora, husi parte ha'u-nian, atu pergunta karik to'o hela iha ne'e lai, mas agora oportunidade ba ita-boot sira atu husu ka halo komentáriu ba ita-nia oradores sira. Ha'u loke uluk ba sesaun primeiru ba ema na'in-tolu. Favór boot ida ko'alia, ha'u gosta haree liman sa'e barak. Imi hotu sei hetan oportunidade, liuliu ha'u haree, ha'u kontente tanba mós mane sira. Husu diretamente de'it, ne'e? Diretamente. Komentáriu, mas tenke ba asuntu. Ha'u fó uluk tempu ba ita-nia inan feto ne'e, ita-nia mana iha ne'e mai, depois bá fali iha ne'ebá, mai fali iha ne'e, imi hotu sei hetan tempu, ne'e? Ha'u kolekta hotu, kolekta hotu kedas pergunta tiha, depois maka ita fó tempu ba ita-nia oradora sira. Oradores, deskulpa. Straight to the point, eh? Bate na sira de'it. Ha'u-nia, obrigada barak atu dehan de'it, dehan ami-nia prezensa iha ne'e atu apoiu mós diresaun Sentru Estudu JESI ninia naran JESI, tanba ne'e ami-nia prezensa horisehik kedas iha ne'e. I karik se ha'u bele rekomenda, oh, oke, oke, oke. Ha'u husi Rede Feto Timor-Leste. Atu dehan de'it, se bele rekomenda karik ba iha parte organizadór, ba loron seluk ita presiza atu haree ba iha oradór sira. Bele karik tau kedas ona ho sira veteranu feto ho mane, tuur para sira ko'alia hamutuk para ita tetu kedas sira-nia perspetiva feto ho mane nian tanba se lae, horisehik katuas be, ne'e iha uluk tiha ne'e entaun sira ko'alia hanoin dehan mak funu ne'e mak sira mane de'it, depois hotu tiha sira haluha katak iha mós sira-nia feton sira ne'ebé dala ruma sira halo violénsia, depois dala ruma te'in ba sira, i dala ruma koko atu proteje sira, sira haluha katak feto sira-nia problema be psikososiál ne'e iha sira-nia leet, ne'e dala ruma hetan presaun, no deskulpa iha buat balun ne'ebé dala ruma sira subar mai ita, ita la hatene, sira mós hetan violénsia husi ita ne'e, tanba ita-nia maun sira-nia gostu kuandu hakarak atu toba ho sé, iha buat balun sira ne'ebé dala ruma ita la hatene, ita la hatene sira-nia sentimentu, maibé wainhira maun boot sira ko'alia, sira haluha tiha feto sira katak oinsá feto nia sofrimentu atu proteje sira iha momentu difisil nia laran. La, ne'e, no, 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 atu dehan de'it se karik furak liu wainhira, ne'e ohin rekomenda. Ba ita-nian, ita-nian. La, señór dosente, ha'u hanoin ohin la'ós atu konta, ha'u ohin ha'u-nia rekomendasaun se bele karik iha momentu ruma ba oportunidade oradór, bele tau kedan sira feto ho mane iha ne'ebá, atu haree para oinsá perspetiva mane ninia luta ho feto nia luta iha momentu iha ne'ebá. Agradese ba, agradese ba ita-boot sujestaun. Entaun, ninia xave maka atu dehan de'it, se fó se ba iha oportunidade tanba Rede Feto iha membru barak, inklui mós veterana feto sira, tanba ne'e karik fasil. fasil mós atu liga ho Rede Feto para ami bele kontaktu, iha mana Mikato, iha ferik Bilesa, iha ferik mana sira, sira lubuk boot ida. Bisoi, Bisoi mana, ferik Bisoi mana sira. Bilesa. Sira lubuk boot ida ne'ebé mós bele kompartilla aleinde mana Kasian. Sin. Mana, deskulpa, ha'u lakohi ita-boot ne'e sira, mas ha'u hanoin ha'u kapta ita-boot nian, sira komentáriu katak ita-boot hakarak fó sujestaun katak tempu oin mai tenke hamosu veterana feto manu hodi nune'e sira bele konta istória i rasik hodi nune'e. Tanba horisehik, horisehik iha be oradór ne'e, katuas, em termos de tempu, deskulpa, loos. Tanba ha'u kapta tiha ita-boot nian intensaun atu fó sujestaun mak ne'e, ha'u lakohi ita-boot, ha'u respeita ita-boot, ha'u lakohi ita-boot. Ha'u-nia kestaun seluk tan, loos, ha'u-nia kestaun seluk, atu dehan ba iha alin sira, dala ruma ita ninia informasaun ne'ebé ita fó mai, ita mós dala ruma subar ou ga, la'ós ho intensaun ne'ebé tanba ita la hatene istória loloos. Loos. Ita dala ruma fahe istória, ita hanoin dehan mak ita-nia istória mak loos, maibé buat ida ne'ebé atu dehan mós iha ne'e katak istória sira-ne'e ne'e kona-ba asuntu igualdade jéneru, ita keta haluha movimentu feto. Loos. Ne'e ga, obrigada barak. Ne'e sujestaun. La, la. Sujestaun. Sin, sujestaun sin. Sia tanggal la hena. Sin, atu dehan de'it katak, wainhira iha be Konstituisaun RDTL, ne'ebé tau iha ne'ebá kona-ba artigu 16, molok artigu 16, karik ne'e di'ak ba ita sidadaun sira hotu atu dehan. Mas, deskulpa, ita-boot nia tempu ohin fó minutu ida liu tiha ne'e? Mana, atu dehan de'it katak molok ita bá iha be artigu 16, ita hotu-hotu ba ita, se ita tama fila fali iha Konstituisaun, ita presiza atu haree katak iha artigu 6.J ne'ebá ne'e, ne'e deskreve uluk tiha ona katak asuntu igualdade jéneru ne'e sai nu'udar objetivu Estadu ninian. Ok, tanba ne'e obrigada. Depois ita kabe ba iha ne'ebá. Loos. Perfect. Sin. Oh, obrigada barak. Entaun, ohin ne'e sujestaun hotu de'it, ne'e? Ita-boot fó sujestaun katak tenke hamosu veterana sira feto mane nian, depois atu haree ba Konstituisaun ne'e ne'e. Ha'u hanoin oportunidade ba, ha'u fó fali oportunidade ba alin sira seluk. Karik iha tan pergunta ruma karik bele husu direta de'it ba ita-nia oradór sira depois de sesaun ne'e sira. Ha'u fó alin tempu ba alin ida-ne'ebá atu husu. Hah? Lae. Ha'u fó ida-ne'ebá lae. Ami iha ne'e hotu. Oh, iha ne'ebá ita. Obrigada. Favór, bata. Straight to the point, ne'e? Obrigada, mana. Ita-boot sujestaun ohin ne'e ne'e, ami bele anota ne'e liuliu ba ita mós sentru ne'e sira. Ita-boot, favór. Oke. Ha'u-nia loron di'ak ba ita hotu. Iha, ha'u-nia, iha pergunta, iha mós komentáriu. Favór, bata ida ha'u hakarak husu ita-boot haraik an, husu ita-boot sira-nia komprensaun i pasiénsia atu akompaña ita-nia sesaun ne'e ho di'ak. Oke. Ha'u iha pergunta, iha mós komentáriu, iha mós krítika uitoan. Primeiru, ha'u-nia parabéns ba feto sira. Feto forte, nasaun forte. Ya. Forte iha kakutak, forte iha liafuan, forte iha karakter. Uitoan ka barak, imi-nia luta kontribui ona ba liberdade ida-ne'e. Ami-nia parabeniza ba ita-boot sira-nia luta. Ne'e ba ha'u-nia komentáriu ba feto sira. Ha'u-nia pergunta ba oradór primeiru. Ohin dehan katak feto hotu-hotu bele foti desizaun. Pergunta ida mak ne'e, tanbasá igualdade jéneru hanesan, mas tanbasá maka ohin loron iha família nia laran feto labele sai fisa, labele sai xefe família. Mane mak nafatin xefe família. Feto mane hotu-hotu direitu hanesan. Tanbasá mak ohin loron feto labele sai xefe família, mas mane mak nafatin xefe família. Ha'u-nia pergunta ba oradór primeiru, oradór terseiru. Ne'e presiza, oke. Ba ikus, ya, halo krítika uitoan, ohin iha ajenda ita hahú tuku 8. Maibé ita hahú ona besik tuku 10. Ita la dixiplina. Klaru. Ha'u hanoin, ha'u-nia biin sira ne'ebé mak iha UNTL ne'e, kleur ona. Ami, ha'u estudante antigu ne'ebé sira hatene ha'u. Ami hasoru malu dala barak ona fatin ne'e. Ita hahú iha tuku 8 maibé ita hahú iha tuku 10 ne'e signifika ita la dixiplina. Tanba ne'e maka presiza hadi'a. Ida-ne'e maka ha'u-nia komentáriu ho Obrigada. pergunta. Nada. Ita bele fó tempu ba, ita halo kolesaun de perguntas ita lai, depois mak ita-boot sira fó pergunta. Ita-boot. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Favór, buat ida dala ida tan, ita iha sesaun talk show nia laran hela, iha ne'e ha'u mak modera sesaun iha ne'e. Ha'u iha autoridade para atu hatete kolega sira atu respeita ita-nian. Ne'e. Di'ak, dala ida tan, obrigadu ba moderadór. Antes atu dedika ninia pergunta ba oradór terseiru, uluk nanain ha'u-nia parabeniza ba feto luta-na'in sira. Bala musan de'it sira sei hirus matan, sá tan injustisa sosiál. Loos ka lae? Ne'ebé ha'u sadik ba jerasaun foun sira bele ka lae ita luta hasoru took injustisa sosiál ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Di'ak, ha'u-nia pergunta dedika ba oradór terseiru. Iha tempu pasadu, feto sira iha Timor-Leste hasoru dezafiu no sakrifika sira-ninia an ba luta ida-ne'e, ba luta independénsia ne'e. Oinsá ita bele valoriza no prezerva sira-nia luta ba ukun rasik an ne'e? Obrigadu barak. Oinsá prezerva sira-nia luta. Tuirmai. Bem, dala ida tan bondia ba ita hotu. Ha'u naran Emanuel, ha'u hamriik iha ne'e reprezenta feto Timor-Leste. Bem, iha ne'e ha'u atu husu pergunta ba iha ita-nia oradora no oradór ne'ebé reprezentante husi governu no organizasaun internasionál. Iha ne'e ha'u atu husu de'it kona-ba haree fokus liu ba iha área rurál sira. Ohin iha oradór sira ko'alia sei la sala dehan iha era ida agora, feto mós iha hetan oportunidade hanesan ona ho mane sira. Maibé, ita haree ba realmente, katak iha área rurál, feto barak ne'ebé iha hanoin ida nafatin katak ami eskola to'o halo nu'usá mós hanesan de'it, ikus mai tenke tama dapur. Sin, ida-ne'e ha'u atu husu de'it kona-ba, primeiru ba iha reprezentante husi governu nian, sá solusaun saida mak governu foti ona, i hetan rezultadu oinsá ona kona-ba atu muda feto sira ne'ebé iha hanoin nafatin hanesan ne'e. I organizasaun internasionál sira mós halo saida ona hodi muda ema sira-nia mindset liuliu ba iha área rurál sira. Tanba ita haree iha Dili kuaze feto barak ne'ebé iha hanoin ona katak feto mós bele, no feto mós iha direitu atu lidera. Maibé iha área rurál sira, feto barak mak seidauk iha hanoin to'o hanesan ne'e. I ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta, obrigadu barak. Obrigadu. Prontu, antes atu liga diretamente ba pergunta, dahuluk aprezenta uluk an, hanesan mós estudante husi universidade ne'e rasik, i hanesan mós husi fakuldade ne'e rasik, no rekursu husi Departamentu Polítika Públika. Ho naran kompletu Ruben Freitas da Silva. Entaun, ha'u iha komentáriu i no mós pergunta ba iha oradora terseiru. Sin. Agradese tanba ohin loron ita marka prezensa iha ne'e, i ita ko'alia mós asuntu feto nian ne'e. Ita tenke valoriza tane aas feto sira. La'ós de'it ita mane maibé feto mós bele. Tanba ita ko'alia kona-ba asuntu feminisme, feminisme feto mós bele. Entaun, liga ba iha istorikamente uitoan, iha tempu Indonézia ne'e invade, mai tama ita-nia rain rasik. Iha ne'ebá komesa forma ona órgaun feto nian. Ne'e mak hanaran OPMT. Ida harii ne'e husi señora matebian, saudoza Rosa Muki Bonaparte. I iha ne'ebá nia akumula feto barak, ne'ebé maka hetan, atu ko'alia maibé ho sentimentu triste tanba mate. Sin. Iha ne'ebá nia halibur feto barak, i ne'ebé maka lakon la'en iha momentu situasaun ne'ebá. I nia halibur konsege harii organizasaun ida hanaran OPMT ka Organizasaun Popular Mulheres de Timor, Timorense. I no mós to'o mai iha tempu atu besik ona ita ukun an hetan independénsia. Iha ne'ebá mós ita-nia inan sira balun ne'ebé maka halo estudu iha rai-liur, hanesan iha Indonézia ne'ebá. Sira mós hola parte iha organizasaun hanesan RENETIL, hanesan ita-nia mai agora tuur daudaun ne'e, hanesan mós oradora terseira. Iha momentu ne'ebá ha'u liga fila fali ba kotuk. Iha ne'ebá konsege feto barak mós luta, tanba sira hola parte iha organizasaun ne'e rasik. Maibé to'o momentu ukun an, valoriza de'it maioria, maibé minoria balun la valoriza. Balun mós nia naran ita la hatene. Maibé sira luta, maibé nia naran ita la hatene. Ha'u hanoin, ha'u atu direta ba pergunta, oinsá ho mana ho kódigu Biluta. ninia hanoin kona-ba ida-ne'e, tanba iha momentu ne'ebá feto barak mak luta, maibé to'o momentu ukun an ita valoriza de'it maioria, minoria ita la valoriza. Ne'e oinsá, ho ita-boot nia hanoin? Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé maka haraik mai ami. I primeiru atu hato'o ha'u-nia perguntas, i respeitu ba nai oradór sira hotu, no parabéns ba feto sira. No mós ha'u mak Francisco Xavier, husi Departamentu Relações Internacionais. Iha perguntas ne'ebé mak ha'u prepara atu husu maka, i ba nai oradór na'in-tolu, hanesan ema rezisténsia no luta ba ukun rasik an ida-ne'e. Tuir ita-boot sira-nia haree, katak iha momentu ne'ebá iha tempu ida ke difisil tebes iha ita-boot sira-nia luta. Maibé ohin loron ami ne'ebé foin moris hodi goza hela liberdade ida-ne'e. Maibé lakohi moris ho dame, maibé moris ho dezafiu no problema barak. Entaun, mensajen saida maka ita-boot sira atu husik hela ba ami joven sira? No ida segundu maka, iha tempu ne'ebá, iha feto no mane luta mós ba ita-nia ukun rasik an ida-ne'e. Maibé ohin loron, iha feto barak maka seidauk partisipa iha polítiku iha Timor-Leste. Entaun, mensajen saida maka nai oradór sira atu husik hela ba ita-nia estadu ida-ne'e atu fó direitu ba ema hotu? Obrigadu. Oke, di'ak, bom dia a todos. Ha'u, bom dia ba oradór. Ha'u lalais ba perguntas, komentáriu no krítika. Primeiru, ha'u-nia perguntas ba oradór primeiru, Olga. Ohin ko'alia kona-ba prezensa feto iha podér, iha ekonomia, no buat seluk-seluk tan. Entaun, pergunta mak ne'e. Tebes ka lae, feto sira ne'ebé maka prezensa iha podér polítiku, liuliu sira ne'ebé maka agora daudaun iha governu, tebes ka lae sira ko'alia duni emansipasaun feto nian? Bele, ema hotu-hotu bele prezensa iha asuntu polítiku, maibé tebes ka lae, mezmu ke nia feto ne'e la ko'alia asuntu feto nian, ka asuntu emansipasaun feto nian, ida-ne'e mós ita presiza hadi'a. Nune'e ha'u-nia pergunta maka ida-ne'e. I segundu, ba oradór segundu, maun Jerónimo. Ohin ko'alia kona-ba asuntu feto, ohin ita-nia, ita ko'alia hotu asuntu feto nian. Nune'e, nu'udar organizasaun internasionál ida ne'ebé maka ASEAN mós gaba ita katak nasaun ne'ebé maka foin hakorek nia an husi pós-konflitu, maibé feto mós bele lidera. Feto mós bele lidera. Ha'u koko ita, lori ita atu bá haree iha asuntu espesífiku. Iha ita-nia rai-laran de'it mós, diskriminasaun feto ho feto ne'e nafatin iha. Tanba saida? Ha'u fó ezemplu ki'ik-oan ida. Iha loja, Katsina nia loja ne'e, feto sira ne'ebé maka atu servisu iha loja, primeiru, ó tenke bonita. Segundu, ó-nia isin tenke di'ak. Kuartu, ó-nia hatais tenke di'ak. Ó-nia hatais tenke di'ak. No kuartu, ó-nia komunikasaun ka atraente ba ema kliente sira-ne'e tenke di'ak. Ezemplu sira ne'ebé maka servisu iha Oppo, ó tenke hatais di'ak para influénsia ema mane sira. Nune'e mezmu ke ita iha ita-nia era independénsia nia laran, maibé feto ne'e nafatin hetan sistema esplorasaun no esplotasaun ne'ebé maka duplu iha era independénsia ida-ne'e. Tanba saida? Ha'u-nia komentáriu. Kolonializmu foun ne'e moris hamutuk ho ita. Kolonializmu foun moris hamutuk ho ita ho sistema foun ne'ebé maka ema hanaran neokolonializmu. Ha'u hanoin to'o de'it iha ne'e, karik tanba tempu no ha'u ba kolega seluk. Obrigadu. Di'ak, ha'u-nia pergunta, ha'u langsung ba. Di'ak, ha'u langsung ba perguntas. Perguntas? Ha'u hakarak dedika ba oradór na'in-tolu, ohin ko'alia kona-ba feto nia direitu. Di'ak. Di'ak, ha'u-nia perguntas, ohin oradór na'in-tolu ko'alia kona-ba feto nia direitu, maibé ha'u perguntas hanesan ne'e. Perguntas hanesan ne'e. Di'ak. Oradór na'in-tolu ko'alia kona-ba feto nia direitu, maibé ha'u hanesan pergunta hanesan ne'e. Tanba saida mak iha Taibesi, Taibesi ita-nia security sira ba dudu ita-nia inan negosiante sira. Maibé la iha organizasaun ida mak tau matan kona-ba ida-ne'e atu defende sira-nia direitu. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigada. Espera katak ita-nia oradores na'in-tolu ohin hakerek hotu pergunta sira ne'ebé mak ohin mai husi ita-nia audience sira. I depois de ida-ne'e mak fó fali tan oportunidade ba ita-boot sira atu karik husu pergunta ou hato'o komentáriu. Ha'u fó uluk tempu ba ita-nian mana Biluta atu hato'o ninian resposta ba pergunta sira ne'e mai. Di'ak, obrigada ba tempu. Agradese tebes ba pergunta sira ne'ebé maka pertinente, di'ak, i alin sira iha esforsu para hakarak aprende buat barak. Ne'e mós hakarak obrigada tanba ita-boot fó apresiasaun ona mai ami. Atu hatán pergunta primeiru, pergunta ohin husi alin, tanba sá mak feto sai xefe de família, ne'e? Feto la sai xefe, feto la sai xefe de família, maibé mane. Atu hatete ba ita-boot katak ita-nia kultura normalmente iha ne'e hanesan norma sosiál ona, ne'ebé maka la'o tinan barak, ita-boot hatene hanesan traballu da kaza ne'e fahe tiha ba rua, feto nian, mane nian, feto nian, mane nian. Maibé, atu hatete katak ne'e buat ida kestaun simples de'it. Ita hotu hanesan alin mungkin sei joven hela mai abi hanesan kaben-na'in ona, buat ne'e kestaun responsabilidade. Ita responsabilidade, ita ho konsientemente, ita forma uma-kain, ita la presiza atu fahe dehan ó-nian, ha'u-nian, ó-nian, ita maka forma responsabilidade. Buat ne'ebé maka bele halo, ha'u halo, buat ne'ebé maka ha'u-nia katuas-oan halo, halo, buat ne'ebé maka ha'u-nia oan halo, halo. Ne'e norma sosiál ona be. Hanesan mai ho ita-nia pensamentu uluk dehan fahe kedas feto nia servisu, mane servisu, ne'e ita haluha tiha de'it, ita mai ho agora ho pensamentu foun katak kestaun responsabilidade. Kuandu ha'u-nia ferik-oan bá servisu, ha'u mak iha ne'e, ha'u te'in. Te'in mós agora uza be listrik ona ne'e. Imi labele dada iis, ai ya, ne'e feto nia servisu. Ne'e labele, labele lae. Atu hatete orijen loloos atu buat ida hanesan ohin, hanesan ita ohin ita ko'alia tan katak, só feto mane labele halo mak saida. Hahoris fó susu oan. Menstruasaun. Ida-ne'e de'it. Maibé hotu-hotu ita bele halo. Ita sai ekipa de traballu ida, uma-kain ida, ita halo hamutuk, junta hamutuk. Ita haree ita-nia feen bele, ha'u haree ha'u-nia la'en bele. Maibé labele obriga malu. Kuandu obriga malu, hamosu violasaun, ne'e ka? Ida hanesan ne'e de'it, simples oan de'it hanesan ne'e. Ne'ebé, ba oin karik alin forma uma-kain ona haree responsabilidade. Ha'u-nia feen bá servisu, laiha problema. Agora ha'u seidauk hetan servisu, não, ha'u-nia feen bá halo servisu. Ha'u halo ka? Wainhira ha'u halo servisu, ha'u bá halo servisu, ha'u-nia feen iha uma, nia halo. Maibé mak ne'e, labele obriga malu. Ami 20 anos ona kazamentu be, buat ida obriga malu ne'e la di'ak. Obriga ne'e ha'u lakohi liután. Ne'e ka? Ne'e simples, deskulpa. Ida-ne'e. Segundu, atu resposta ba alin ida ohin kona-ba, oinsá mak prezerva, ne'e ka? Hanesan ohin ha'u hatete, oinsá prezerva memória sira ne'ebé maka ba futuru. Hanesan ohin ha'u ko'alia, hanesan universidade, hanesan peskizadór, saida mak ita bele halo. Ne'e responsabilidade boot, prezerva ne'e, ne'e iha universidade nian. Universidade atu halo saida, universidade atu halo primeiru, peskiza istória orál, hanesan ohin ha'u hatete ne'e. Aproveita veterana sira iha ne'e ita halo entrevista. Ne'e projetu boot ida sebenarnya, imi bele halo. Ne'e ka peskiza atu hatene se veterana ne'e la iha tiha ona ka veteranu la iha, ita hakbesik an ba sira-nia família, husu took sira konta, uluk mana ne'e halo saida. Uluk mana nia kontribuisaun ne'e saida. Ida-ne'e ka, primeiru, kona-ba peskiza orál. Depois, mai fali kona-ba ita tenke iha database dijitál ida. Database dijitál. Ne'ebé rai ba jerasaun ba jerasaun. Wainhira ita halo ona peskiza, ita halo dokumentasaun, ita halo entrevista, ita halo database ida. Hanesan ohin ne'e, ita bele halo muzeu ida, ou ita lori ba Muzeu Rezisténsia ne'ebá, ita tau hamutuk. Tanba feto ida ba ida nia kontribuisaun la hanesan, maibé invizivel. Balu haree, balu la haree ne'e. Barak mak la haree, ida rua de'it mak haree. Barak mak la haree. Hanesan ami sira ne'e sé mak atu haree fali. Maibé loos ne'e kontribuisaun ba Estadu, ita mós orgullu. Sin. Husi kona-ba. Maibé ha'u mós kontente tanba ha'u sei hetan oportunidade. Oportunidade ha'u hetan barak la halimar, ha'u tenke eskola mestradu, ha'u hetan doutoramentu, no oportunidade ha'u hetan. Maibé ha'u-nia maluk sira ne'ebé maka la hetan hanesan ohin ne'e. Iha balu mak iha be sá, ho trauma. Nia mai husi konflitu uluk hanesan nia hetan presizaun maka'as, hetan presaun maka'as, uluk iha tempu luta. Nia labele hatete sai. Agora, oinsá mak ita bele hakbesik ba private. Ne'e memorável institusionál, ne'e memorável nasaun nian, Estadu nian. Agora traballu ne'e sei, ita mak tenke halo, universidade mak tenke halo. Database ne'e ita mai husi universidade, ne'e ka? Mai fali. Mai fali ita tenke muda ita-nia mentalidade. Mentalidade ne'e importante. Ema dehan revolusaun mentál. Sin. Revolusaun mentál ne'e hahú husi ita-nia an rasik. Sin. Libertasaun da pátria ne'e hotu ona. Uluk ami-nia luta ne'e, luta komunál. Luta komunál, ita hotu-hotu hamutuk, ita ho vizaun ida de'it, pokoknya Timor tenke ukun-an. Ne'ebé luta. Mas agora libertasaun do povu ne'e la iha. Ne'e luta indivíduu. Luta indivíduu, mentalidade ne'e. Mentalidade, oinsá mak ita bele kore an husi ita-nia mentalidade. Por ezemplu, hanesan ohin. Ha'u ohin konversa uitoan ho ha'u-nia estudante balu ne'e. Hanesan ohin ne'e. Ne'e krítika, agradese ba imi-nia krítika, agradese tebes. Ita-nia be, ne'e sesaun ohin mai tarde loos. Hanesan ohin ha'u ko'alia hanesan ne'e, ha'u dehan hanesan alin sira hanesan. Ai, be, oras Timor ne'e, profesora. Muda imi-nia mentalidade oras Timor, para ho monta le. Mai ida-idak ho, hahú ho nia mentalidade rasik, katak dixiplina ne'e importante. Korrupsaun ne'e buat rua. Korrupsaun ne'e la'ós buat korrupsaun osan de'it. Korrupsaun ne'e mais demasiadu ne'e korrupsaun tempu ne'e. Ita hahú ne'e korrupsaun tempu, dixiplina. Se ha'u hakarak muda ha'u-nia mentalidade, ha'u lakohi muda. Ó hakarak muda sosiedade, ó muda uluk husi ó-nia an rasik. Ha'u muda uluk ha'u-nia an. Ha'u, na'in-rua, na'in-tolu, ha'u-nia família, derrepente sosiedade muda ona mentalidade. Entaun korrupsaun de tempu, korrupsaun de dixiplina, buat sira-ne'e sai, ne'e, korrupsaun ne'e mai husi ne'ebé, mai husi ita-nia mentalidade. Ida-ne'e, ba ha'u revolusaun mentál ne'e importante. Timor la falta ba ema matenek. Timor menus iha integridade morál. Ida-ne'e mak ita tenke haka'as an para muda ida-ne'e sai ema di'ak. Ema barak matenek, ema hotu-hotu matenek. Mas integridade morál ita-nian hanesan ohin ki'ikoan. Ba ita atu sai oradór, mas ita mai tarde. Ita atu sai panitia, mas ita bá tarde. Ita atu bá festa, mas bá tarde. Festa atu jam 11. Buat sira-ne'e ita muda tiha, kontrola ita-nia an, mai husi ita-nia an. Ne'ebé revolusaun mentál, ida-ne'e importante, ne'e ka? Mas tanba saida maka sei kontinua diskriminasaun, ne'ebé maka mosu husi feto sira balu. Feto sira balu. Ne'e lae, alin sira dehan, bali ida aproveita katak feto mós halo diskriminasaun ba malu. Ita pode falar? Sin, feto halo diskriminasaun ba malu ne'e loos. Ne'e faktus, ne'e realidade. Ha'u labele nega ida-ne'e, ha'u mós pernah sai vítima husi feto maka hanehan malu. Ne'e ha'u iha esperiénsia pesoál ida-ne'e. Ida-ne'e, ita atu muda oinsá. Ita tenke kria ita-nia lei ida ne'ebé maka sistema ida ne'ebé mak di'ak. Kuandu ita-nia sistema ne'e di'ak, ita halo regulamentu di'ak, iha Estadu, iha nasaun, hotu-hotu submete ba lei. La iha ema ida mak liu husi lei. Ita hotu-hotu lei mak regula. Tantu sé de'it iha nasaun ida-ne'e lei mak regula. Wainhira ita kria ita-nia sistema di'ak ona, la iha ona diskriminasaun, la iha ona. Tanba sá ita-nia lei ne'e mak fraku kona-ba hanesan violénsia doméstika. Violénsia doméstika, kuandu feen-la'en baku malu, baku malu ba ko'alia de'it, de'it ida. Mas baku to'o ha'u raan tiha ona ne'e, bá to'o polísia, polísia dehan, bá fali uma, rezolve família. Ai, labele rezolve família, ke be raan tiha ona. Ne'e kestaun seluk ona. Ne'e kestaun violénsia doméstika ona. Tanba ita-nia lei fraku, entaun ita loke hela espasu halo diskriminasaun sira-ne'e. Entaun diskriminasaun ne'e mosu ba nafatin, mosu nafatin. Entaun instituisaun polísia, NGO sira kontrola, instituisaun relevante tenke kria lei ida ne'ebé mak forte, wainhira lei forte, ha'u fiar katak diskriminasaun sira-ne'e la iha ona ita-nia rai. Obrigada. Se ida tan fali, ko'alia kona-ba sá mensajen maka ita-boot hanesan ema rezisténsia fó ba alin sira hodi nune'e, iha futuru mai sira mós halo papél importante iha prosesu vida Estadu nasaun. Ha'u-nia mensajen mak ohin ne'e, ha'u dehan alin sira, hahú muda ita-nia an. Hahú husi buat ki'ik. Ita labele haree husi buat boot, ita haree buat ki'ik. Primeiru dixiplina de'it. Revolusaun mentál ne'e. Ha'u hatete tiha ona ba imi, matenek ne'e ema barak. Maibé ema ida ne'ebé mak iha integridade morál ne'e uitoan de'it. Ne'e uitoan tebetebes, ita haree ona. Uluk balu, saida, ha'u loke momoos de'it ita-nia. Balu rezisténsia, mai husi rezisténsia, ami-nia kolega rezisténsia. Mas nia bá tuur tiha ukun, nia halo hanesan ne'e ka lae. Nia matenek, maibé nia integridade morál teruji wainhira nia kaer podér ida. Teruji wainhira ita kaer podér ida. Maibé kuandu ita-nia integridade menus, ita-nia dixiplina ladún, entaun ita-nia revolusaun mentál ne'e la'o. Ne'ebé, ha'u-nia mensajen ba imi mak ne'e revolusaun mentál. Estudante tenke kriativu, di'ak. Ita fó tempu ba ita-nia irmaun Jeremias atu hato'o ninia resposta ba pergunta sira ohin mai. Ha'u haree pergunta ne'e barak liu ba oradór na'in-rua, ne'ebé ha'u sente aman loos. Serangan ladún mai. Maibé karik ha'u bele foti buat balu ne'ebé husu ba ha'u, depois karik iha tempu ha'u bele fó mós ha'u-nia perspetiva balu. Pergunta ida karik ha'u haluha balu, depois bele fó hanoin. Pergunta ida mai maka tanbasá, ba iha numan mós katak diskriminasaun entre feto-feto mós iha. Loos ka lae? La'ós diskriminasaun mane halo ba feto de'it, maibé entre feto-feto mós akontese ida-ne'e. Ne'e parte ida husi ita hotu-hotu ninia esforsu. Esforsu atu hadi'a ita-nia pensamentu, hadi'a ita-nia neon ne'e para bele halo mudansa. Diskriminasaun dala ruma akontese tanba ita-nia kultura moris ne'ebé patriarkál, ne'ebé ezemplu, kultura moris patriarkál ida maka buat hotu mane mak deside. Loos ka lae? Mane mak deside, entaun iha tempu balu, feto balu deside, feto balu la kontente, sira komesa cekcok malu. Cekcok malu entre sira ho sira tanba sira mai ho pensamentu katak lae, bo loloos ne'e la'ós ita, maibé ida-ne'ebá tiha mak tenke halo. Akhirnya, jadi nia iha korelasaun ba malu. Iha, maski sira ho sira feto ho feto mak sira, mas influénsia husi norma sira ne'ebé iha ona iha komunidade ne'e maka hanesan ne'e. Lori sira sai hanesan ne'e. Depois, ohin mós temi mós kona-ba kritéria, dehan katak be feto ho mane hanesan, maibé kuandu iha servisu balu tenke iha kritéria nia tenke bonita, nia tenke hanesan ne'e, nia tenke hanesan ne'e. Ne'e ita bolu dehan kritéria diskriminativu. Ya, esploitativu, diskrimina ema seluk. Ezemplu, iha tempu uluk, ha'u, tinan hirak liubá, ha'u ho kolega mane ida. Nia hatudu mai ha'u ema loke banku ida iha Timor ne'e, loke ninia, ha'u la temi nia naran. Loke ninia pozisaun balu, nia hatete dehan, tenke sehat, tenke iha saúde fíziku no mentál. Ne'e ida-ne'e diskrimina ona sira seluk. Entaun ita-nia maluk sira ho ema ho defisiénsia ne'ebé iha kapasidade bele halo ida-ne'e, tanba sá mak tenke dehan sehat fisik ou sehat sira seluk ne'e. Ne'e diskrimina ona. Tanba ne'e maka, mas iha ita-nia rain Timor-Leste tuir ami haree katak iha ona mudansa. Kritériu sira-ne'e komesa redús ona husi ida ne'ebé diskriminativu hatún mai iha haree ema hotu hanesan. Importante nia iha kapasidade, nia esperiénsia, para nia bele halo servisu ba ida-ne'e. Ha'u hanoin ita hotu-hotu nia luta hamutuk, la'ós ami tuur iha ne'e de'it, la'ós ita-nia dosente sira iha ne'e de'it, mas ita hotu atu haree buat ne'ebé diskrimina ema ne'e, ne'e buat ne'ebé la di'ak. Ita-nia kultura ne'e iha buat di'ak barak ne'ebé ita presiza dezenvolve sai di'ak, maibé iha kultura ne'ebé diskriminativu, halo aat ema seluk, ne'e ita presiza diminui ka halakon tiha para ema mós bele moris ho dignu, moris ho pás. Iha fali, ne'e ita bele ko'alia mós kona-ba ohin pergunta ida dehan, oinsá ita-nia maluk feto sira iha merkadu Taibesi ne'e. Ema dudu sira oinsá ho sira-ne'e. Ne'e parte hotu, parte ida husi ita hotu-hotu ninia kontribuisaun. Maski ita-nia dependénsia maka'as ba iha Estadu para atu halo buat sira-ne'e, maibé saida mak ita bele halo. Se karik ida-ne'e akontese ita-nia oin, saida mak ita bele halo. Ita defende karik, defende ida oinsá. Tanba ita-nia Estadu mós nia iha limitasaun, ka, ita-nia governu iha limitasaun, keterbatasan barak. Tanba ne'e mak be, baibain ema sempre ko'alia ne'e, karik ha'u bele ko'alia tan, mak ko'alia kona-ba ema boot ida prezidente Amérika ida uluk, matebian ona John F. Kennedy, nia paling ita-boot sira hanoin hetan nia liafuan. Labele husu de'it ba Estadu, para Estadu halo ba ita-boot, mas husu mós ba ita-nia an, ha'u bele halo ba ha'u-nia Estadu. Estadu dala ruma boot liu. Maibé saida mak ha'u bele halo, hahú iha, karik ha'u haree ha'u-nia maluk sira, maluk feto sira Taibesi hanesan ne'e ne'e, saida mak ha'u bele halo, saida mak ha'u bele kontribui. Ha'u hanoin, ne'e para ita labele lempar de'it buat ne'e ba iha ema para ema halo ba ema seluk, maibé husu mós ba ita-nia an saida mak ha'u bele halo. Ita-boot ohin husu pergunta mai iha ne'e mós ne'e parte ida ita-boot nia asaun. Hodi husu tuir para karik bele ita bele hanoin hamutuk took, ita hodi halo buat ruma ba ita-nia maluk sira ne'ebé hetan diskriminasaun ka hetan buat ruma ka la di'ak. Obrigadu. Di'ak, pergunta ohin ne'e mesak di'ak de'it. Tanba durante ne'e ita rona saida mak oradór sira ko'alia, no mós ita husu pergunta ne'ebé mak kabe ba iha saida mak oradór sira ko'alia. I ohin ida pertinente loos ne'e mak ohin tanba saida maka feto labele sai xefe de família. Se la sala ida-ne'e. Ha'u hatene katak maski ita ko'alia, ohin ha'u ko'alia ita hotu, la'ós ha'u de'it, la'ós parte SEI de'it, governu, maibé ita hotu ko'alia kona-ba igualdade jéneru. Katak igualdade ne'e la signifika katak mane no feto tenke halo papél ne'ebé mak hanesan iha situasaun saida de'it. Iha família, tradisionalmente, dala barak mane foti konsidera hanesan xefe de família. Maibé, iha realidade iha família balu, feto mós sai responsabilidade hanesan xefe de família. Tanba nia sustenta ekonomika família, família ne'e rasik. Ka tanba dala ruma ninia kaben dook, ezemplu hanesan agora traballadór servisu hela iha Koreia ka iha Austrália, nia foti responsabilidade hanesan xefe de família. Oinsá atu asegura nesesidade família ninian. Ida-ne'e mós responsabilidade ida oinsá feto sira asume iha sira-ninia família. La'ós de'it ita ko'alia kona-ba igualdade jéneru, iha nivel foti desizaun sira, ita fó de'it ba mane, maibé ita atu hatene de'it katak ita iha ita-nia nasaun ne'e, ita iha sistema rua, sistema patriarkál no matrilineál, loos ka lae? Patriarkál ne'e puru iha Lorosa'e, dala ruma iha Ermera, munisípiu Ermera. Maibé matrilineál ne'e iha Bobonaro no mós iha Same, Fatuberliu. Iha patriarkál ne'e katak desizaun hotu mane mak foti. Maibé iha matrilineál, feto mak iha nivel foti desizaun. Maibé ita ko'alia kona-ba asuntu igualdade jéneru, ita fahe tarefa ne'ebé mak hanesan. Rona mós feto nia lian, no mós husi parte patriarkál ninian rona mós feto nia lian, iha matrilineál rona mós feto ninia lian. Katak responsabilidade ne'e ita tau hanesan. Ita la halo diskriminasaun. Katak, oh, nia mak sai xefe de família, ne'ebé nia mak bá servisu ona, ne'ebé, oh, nia mak domina iha família. Lae. Hadi'a komunikasaun iha família, oinsá atu prevene violénsia labele akontese iha família. Loos ka lae? Dezentendimentu iha família sempre iha. Loos ka lae? Iha família ida sempre iha dezentendimentu. Maibé oinsá dezentendimentu ne'e atu fó valoriza ba iha família. Katak, oh, ha'u menus iha ida-ne'e, ha'u-nia parseiru dehan ha'u tenke kompleta iha ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke hadi'a, ida hadi'a komunikasaun iha família, atu bele ita-nia família ne'e hadook husi buat ida naran violénsia bazeia ba jéneru. Ne'e iha tipu de violénsia haat iha ne'ebá, loos ka lae? Ne'ebé labele dehan de'it katak, oh, nia mak xefe de família, nia mak servisu, nia mak iha oportunidade hotu iha família, lae. Ita haree ba iha tarefa servisu, ita hadi'a komunikasaun iha família, ita prevene ona violénsia. Dala barak ita-nia kultura, se sosiedade dehan katak feto ho mane ida halo violénsia doméstika iha família, dehan, oh, ida-ne'e bikan ho kanuru mak tarutu, loos ka lae? Dala barak sosiedade ne'e hatete hanesan ne'e. Oh, bikan ho kanuru mak tarutu. Ne'e sira-nia problema, la'ós ita-nia. Se ita rona ema halo violénsia doméstika iha família, ita nonook no haree de'it. Ne'e ita kontribui ba iha violénsia ne'e. Violénsia ne'e krime, loos ka lae? Se ha'u haree ha'u-nia aman ida baku ha'u-nia inan iha ha'u-nia oin, ha'u nonook de'it. Ha'u ta'uk. Entaun ha'u mós iha ona violénsia psikis. Tanba ha'u haree saida mak nia halo iha ha'u-nia oin. Ha'u rai no aban-bainrua ha'u boot, ha'u implementa iha sosiedade. Oh, nia baku, ha'u-nia apá baku ha'u-nia amá di'ak, nusá mak ha'u baku ha'u-nia kolega ne'e la di'ak. Ne'e pensamentu ida, loos ka lae? Hanorin ida. Ne'ebé husu nafatin katak tarefa de servisu iha família, ita fahe hanesan, iha família, hadi'a komunikasaun ne'ebé mak di'ak, ita tama iha era da globalizasaun. Agora tama iha dijitalizasaun. Katak dala barak liu iha família ne'e, aman tuur ho telefone, inan tuur ho telefone, oan sira tuur ho telefone. Loos ka lae? Iha família, iha komunikasaun menus, loos ka lae? Tanba iha komunikasaun menus ne'e mak violénsia akontese. Di'ak, ne'ebé ohin dehan xefe de família nian, ha'u resposta ona. Depois foka ba iha, bada, oke. Di'ak, ida kona-ba oportunidade hanesan ba feto rurál sira katak Sekretaria Estadu ba Igualdade, advokasia, hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, nasionál no internasionál sira, hala'o sosializasaun ba iha komunidade sira. La'ós de'it ba iha komunidade no sosiedade husi área remota to'o iha nasionál, ne'e, maibé ami mós foka ba iha ita-nia prizioneiru no prizioneira sira. Fó mós formasaun ba iha sira. Oinsá atu kontrola hahalok hirus. No mós mentalidade ne'ebé mak ita kuda, liuliu ba iha ita ninia maluk feto sira katak, oh, ha'u bele eskola boot, S1, S2, S3, to'o S saida de'it, maibé ha'u fila-fila fali mai iha dapur. Ida-ne'e pensamentu de, ida-ne'e ne'e mentalidade ida. Oinsá ita atu muda mentalidade ida-ne'e? Kapasita sira, fó formasaun ba sira, fó hanoin ba sira. Ita haree katak agora daudaun ne'e tráfiku umanu ita-nia númeru iha ne'e mós aas, Timor-Leste ne'e aas. Ita-nia feto hira mak agora servisu iha liur, tráfiku umanu. Ita iha cento e tal ka, ou atu tama tan 200 e tal feto, ita-nia alin feto sira ne'ebé mak agora servisu iha liur. Saida mak akontese iha liur? Será que ida-ne'e ita hatene? Saida mak ita atu halo atu minimiza? Labele buat sira-ne'e akontese, liuhusi formasaun sira. Fahe mensajen pozitivu sira ba iha husi área remota to'o fila fali iha nasionál ninian. Depois labele haluha mós ita-nia maluk ema defisiénsia. Ita ko'alia barak kona-ba feto ho mane, maibé ita hatuur mós ema defisiénsia no komunidade LGBT sira. Sira mós iha direitu hanesan ho ita. Ezemplu, hanesan iha dezenvolvimentu agora, dala ruma edifísiu balu la uza rampa. Oinsá atu ita ninia maluk ho ema defisiénsia sira atu bele asesu? Loos ka lae? Será que UNTL ne'e iha rampa ba iha ema defisiénsia sira? Ita fó oportunidade ba ita-nia maluk sira-ne'e iha ka lae? Se iha, ita agradese. Tanba ita valoriza mós ita-nia maluk sira, ema ho defisiénsia sira. Agora, mensajen saida maka atu fó ba ita-nia alin feto sira? Imi maka futuru nasaun ninian. Joven sira, imi mak líder iha futuru. Imi-nia lian importante, imi-nia partisipasaun presiza, no imi-nia lideransa bele muda Timor. Obrigada. Mai ita basa liman ba ita-nia oradór sira-nia resposta. Ohin, ha'u hetan bisu-bisu husi ita-nia MC dehan katak ita-nia tempu la to'o ona, maibé nia dehan katak sei fó tan tempu 6 to'o 10 minutos hanesan ne'e, atu, hanesan ne'e? Bele to'o 12 horas ka? Entaun kala minutu 10 tan, ne'e? Atu fó prioridade ba komentáriu ka pergunta tuirmai. Ohin ita hetan protesta husi ita-nia manorin-na'in, na'in-rua iha parte loos ne'e. Agora tempu ba sira atu hato'o sira-nia komentáriu ka, ida-ne'e. Dala ida tan, favór buat ida, ha'u mak modera ne'e, atu modera sesaun ne'e, poupa tempu ita 10 minutos de'it. Ita fó tempu ba sira na'in-rua, depois mós ikus mai fó tempu ba mana atu hato'o sira-nia sira. Tempu la to'o. Di'ak, obrigadu, uluk nanain ha'u-nia respeitu ba vise-reitór parese iha ne'e, ho señora diretora, ho palestra sira ne'ebé mak ohin aprezenta hanoin ne'ebé mak furak. Maibé hanoin sira-ne'e dala balun deskredita tiha ami mane sira. Hirus tanba sente ofendidu, tanba sente deskredita iha momentu ne'ebé de'it kuandu feto sira hetan oportunidade ba ami sira, ba mane sira. Ha'u fó parabéns ba mane sira ne'ebé mak ohin partisipa tanba ohin ka sira hanesan ne'e mak ema la mai partisipa ne'e. Ha'u la fó ba feto sira, maibé ha'u fó ba mane sira tanba mane sira ne'ebé maka ho pasiénsia mai partisipa eventu importante ida-ne'e. Parabéns ba imi. Ha'u iha rekomendasaun ida ba universidade. Aban-bainrua seminár ho buat sira ne'ebé mak hanesan ne'e, labele mai halo diskursu barbarak. Maibé fó oportunidade barak liu ba palestrante sira para atu ko'alia. Hodi nune'e ita sira dehan akadémiku, matenek, saida sira-ne'e, ita hela hakerek no lee saida maka di'ak, saida maka la di'ak husi sira. La'ós ita maka mai ko'alia barak, halo diskursu barbarak, ko'alia maka lalehan de'it, maibé padre sira dehan atu ba lalehan tenke liuhusi purgatóriu. Ida-ne'e mak tenke imi hanoin. Realidade ida-ne'e akontese. Ha'u hirus uitoan tanba saida. Hanesan ohin ha'u temi. Ha'u uluk dekanu iha ne'e, eis-dekanu, ha'u foin maka tinan rua ho balun. Ha'u ba estudante, mas estudante la hun la di'ak ida ne'ebé maka seidauk hotu. Ha'u halo daudaun investigasaun. Kuandu ita ko'alia kona-ba polítika dezabilidade, Fakuldade Siénsias Sosiais iha ha'u-nia mandatu ami loke tiha departamentu ka kursu ida ne'ebé maka ba dezabilidade, i ema fó oportunidade ba ema sira, maibé nein prezidente mós hanoin hetan ami, nein SEI ka saida ne'e mós nunka hanoin hetan ami, nein NGO sira bentang, nein hanoin hetan ami. Ne'e ami realidade ne'ebé mak iha. Agora atu ko'alia uitoan kona-ba relasaun ho ita-nia tópiku, ko'alia kona-ba jéneru. Se ita ko'alia kona-ba jéneru, ita nunka dezakredita ami mane sira. Talvés ita-boot sira kuandu ko'alia, la hanoin hetan tiha ami mane. I ami mane sempre sala. Tantu ami halo buat balu ne'ebé mak karik suporta ita-boot sira. Ne'e realidade ne'ebé mak akontese. Kuandu ita ko'alia kona-ba partisipasaun feto nian, ita tenke distinge buat rua. Buat ida primeiru, partisipasaun luta feto nian iha pasadu, i partisipasaun feto iha dezenvolvimentu nasionál ne'ebé mak agora daudaun ita ko'alia. Se ita-boot sira mai ko'alia kona-ba memória pasadu sira, ha'u fiar katak feto sira karik kole ona. Kole ona atu husu buat ruma ba Estadu para atu fó ba ita-boot, atribui ba ita-boot sira. Ne'e realidade ne'ebé maka sosiedade Timor-Leste ne'e enfrenta. Ha'u fó ezemplu, señora diretora husi SEI. Favór, buat ida bele habadak ka, sin, buat ida tanba perguntas. Minutu 10 de'it. La buat ida, ha'u hanoin, pelumenus hanesan ita fó, ohin, moderadora ko'alia barak ne'e, ha'u, ami nunka intervein, loos lae. Ita halo, la buat ida. I nune'e para ita bele rezolve problema ka lae. Ou seja, nasae, señora moderadora, deskulpa, mas be, para ita rezolve tiha problema sira ne'ebé mak para aban-bainrua futuru ne'e, ita hanesan kompleta malu. Ha'u husi diretora, ita ko'alia kona-ba oinsá mak envolvimentu feto iha dezenvolvimentu. Ita la dehan lei mak sala, lei ko'alia tiha ne'e, lei ko'alia klaru. Lei ko'alia dehan katak oinsá mak feto bele envolve. Ita la dehan lei mak fraku. Tanba lei iha tiha ona. Maibé agora komportamentu ka kapasidade governantes ida nian, wainhira nia dezakredita la'ós mane de'it maibé feto hotu. Ha'u ko'alia ida-ne'e saida. Kuandu sé mak bá asume responsabilidade iha governu, ninia maluk feto ida mós nia dezakredita tiha tanba de'it nia kór partidu seluk. Realidade iha ita-boot sira-nia gabinete, ha'u iha dadus. Nu'udar ema ida ne'ebé maka observadór, ha'u la halo luta maibé hanesan horisehik ha'u envolve luta. I ne'e atu husu ba sé para atu fó kondekorasaun ida. Maibé ne'e realidade moris ne'ebé mak ita enfrenta. Ita-boot sira dala balu ita defende organizasaun feto sira hotu. Bainhira maka luta feto nian ne'ebé mak liuliu feto sira, inan feto sira ne'ebé mak la hatene hakerek no lee. Ha'u bolu dehan tia Lipa, ita-boot sira baibain, oan sira bolu dehan tia Lipa. Bainhira maka sai sekretáriu ministru ida nian ka. Sekretáriu. Deskulpa, ita-boot 5 minutos tiha ona. Ha'u, tá bem, tá bem. Ha'u atu besa. Mas realidade ida-ne'e, señora be. Ha'u la hatene, señora Mika parese la gosta rona, ou la gosta rona ha'u-nia. La'ós dehan la gosta rona, tanba ita 10 minutos de'it. Ha'u hatene muito bem, ha'u hatene muito bem. Ita atu fó tempu, tempu. Ita-boot 5 minutos tiha ona, deskulpa. Sin, sin. Ho ida-ne'e. Agora, polítika, sekretáriu Estadu ninian, oinsá mak atu muda. Se enkuantu ita-boot sira mak asume responsabilidade, maibé ita-boot sira rasik mak halo diskriminasaun ba imi-nia maluk feto sira. Oinsá ita-boot sira-nia polítika. Señór diretór, husi Women? Ha'u la? Oh, ok, inglés mak ho mak sabe ladún di'ak. Ha'u konsidera Nasoins Unidas liuliu sira ne'ebé mak ko'alia kona-ba feto apenas projetu de'it. Projetu hira no osan hira maka gastu ona ba iha Timor, liuliu atu trata feto sira. Hanesan ohin alin sira ko'alia ona katak feto barak iha área rurais nafatin hetan diskriminasaun husi hahalok ka komportamentu ami mane sira, la'ós mane hotu-hotu. La'ós mane hotu-hotu. Ha'u konkorda uitoan ho señora diretora, ohin ko'alia kona-ba sistema patriarkál. Parabéns ba ita, tanba ita bele temi ida-ne'e. Agora, ita hotu nia luta ne'e, oinsá maka ita halo mudansa ba sistema ida-ne'e, hodi nune'e para mane, ami mane sira iha Timor ne'e komprende uitoan. La'ós ami mak sala, lae. Favór boot ida, ita-boot liu tiha minutu 5 tiha ona, se pergunta karik direta de'it ba, tanba ita-nia tempu agora ne'e 12 horas tiha ona, ohin tempu 10 minutos de'it, ita-boot uza Ha'u-nia barak pergunta, ona. Oke, ha'u-nia pergunta. Ha'u-nia pergunta ba señór Ita labele diretór. La buat ida, orsida oras iha sa kalma de'it, be di'ak. Favór boot ida bele direta ka? Ita-boot halo, ohin halo krítika, agora tempu ita-boot ko'alia ne'e, fó fali tempu ba Narcida. Oke. Favór. Parese doutora Mika la gosta ha'u, mas ha'u hakarak ko'alia. Tanba ha'u dala barak. La'ós tanba la gosta ita-boot, favór. Women ninia, kona-ba atu empoderamentu feto. Tanba ita-boot sira dala balu mai ne'e, imi fó osan barak liu ba NGO sira ne'ebé mak ko'alia kona-ba feto, maibé sira rasik la to'o iha área rurais sira ne'ebé mak ha'u-nia alin estudante sira ohin ko'alia. Ida-ne'e ami hamutuk kontra imi nafatin. Sé de'it ami kontra. Ba, ha'u bele fó waktu sira, obrigada. Lae, ohin Pak Moisés atu, Ba, mana favór, buat ida ko'alia ba. Di'ak, boa tarde. Obrigadu barak ba oportunidade ne'ebé fó mai ami, ha'u Rede Feto mós. Ami kontente ho semináriu ida-ne'e. Tuir loloos ita ninia painel ida ohin reflete ba dia ne'ebé eskolla husi komisaun organizadora. Horisehik ita, ha'u rasik krítika iha kotuk, bainhira oradór sira kuandu liu, ha'u dehan istória ne'e maskulinu liu. Tanba sá, la tenta halo istória liga ba prosesu ne'ebé mak iha, la onestu ho istória ne'ebé konta. Ha'u kontente ohin alin estudante balun temi kona-ba fundasaun husi emansipasaun feto ne'e mai husi ne'ebé. Ha'u triste oradór na'in-tolu mós ohin la sita buat ida-ne'e. Sita de'it hahú husi Konstituisaun mai to'o iha ohin loron. Ita iha fundasaun husi luta emansipasaun da mulher ne'ebé loloos sai nu'udar baze. Ha'u sei lembra, horisehik, doutór Antero hatete buat ida. Doutór Antero, oradór prinsipál, hatete buat ida. Se ita koñese didi'ak ita-nia istória, mak ida-ne'e sai baze ida forte, hodi reflete iha kontestu ohin, no hateke dook ba futuru. Maibé, se ita rasik, liuliu ita feto, mak la hatene ita ninian istória, ita ninian pasu atu hakat, ou sai tan hanesan Sekretáriu Estadu Igualdade, loloos ida-ne'e sai baze prinsipál ba sira atu hatutan. Tanba sira nu'udar mákina nasionál ba feto. Ida-ne'e, ita bele de'it ohin loron ema dehan OPMT ne'e hanesan partidu, maibé ita keta haluha katak organizasaun feto primeiru ne'ebé moris iha Timor-Leste, mai ho ideia sira ne'ebé mak iha. Ita hotu-hotu estudante sira ha'u dezafia atu search iha Google, hodi buka hatene publikasaun artigu Rosa Muki Bonaparte, iha 75, bainhira nian kuandu kontra barlake. Kontra sistema patriarkál ne'ebé forte iha ita-nian rain, ho linguajen simples, maibé forte iha ninian protesta sira. Ida-ne'e tenke sai baze atu ita hakat. Ita la'ós hanoin, UN Women mane, la'ós UN mak lori igualdade de jéneru mai Timor. Maibé ita mai ho ona própria konseitu igualdade de jéneru iha ita-nian prosesu luta ne'e tomak. Konseitu feminizmu, ohin ita ko'alia nian konseitu, maibé nia implementasaun, nia asaun konkreta sira, ita-nia inan sira, ita-nia biin sira, ne'ebé la hatene lee ho hakerek, sira halo ona iha prosesu luta ne'e. Bainhira ita ko'alia kona-ba partisipasaun feto iha polítika, iha luta libertasaun nasionál, keta haluha ita tenke konta istória, hahú husi nian baze, to'o mai iha faze konstrusaun de Estadu. Ne'e ida. Maibé ida-ne'e ohin la tama. Ha'u hakarak ida-ne'e, ha'u dezafia, se ita liga ba dia 20 Agostu nu'udar loron FALINTIL, tenke sura mós ho baze ida-ne'e. Tanba sá ohin ha'u-nia kolega foti kestaun balun, ne'ebé sai nu'udar, ha'u bele dehan katak ida-ne'e sai nu'udar research gap, ka lakunas ba peskiza, ne'ebé sei akontese, tanba maioria ita ko'alia buat di'ak de'it. Mas ita nunka haree husi aspetu negativu, ne'ebé hatodan ita ninia sobrevivente sira. Ha'u lakohi temi vítima, tanba funu ita manán. Funu ita manán, ohin ita hateke aas nu'udar Estadu de soberanu. RDTL ne'ebé ho ninia identidade rasik. Tanba ne'e mak ita la'ós vítima. Feto sira sofrimentu sira ne'ebé mak sira hetan, la'ós vítima. Maibé nu'udar sobrevivente ne'ebé sei iha ninia dignidade boot iha rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita ninia lei, Estatutu Kombatentes, fó ba sira valorizasaun no dignifikasaun aas iha rai ida-ne'e. Mas, atu hateten buat ida. Sai nafatin, rekomenda nafatin ba iha universidade, ami kontente para halo ida-ne'e. Husi esperiénsia konferénsia munisipál 13, ne'ebé Rede Feto lidera, iha munisípiu hotu-hotu ita hetan lakunas barak tebes. Por ezemplu, ida ha'u ko'alia lalais de'it, ida-ne'e liga ho veterana sira-nian. Feto barak maka la verifika sira ninian dadus ho loloos. Tanba sá, ekipa verifikadór sira barak ne'ebé sira-nian perguntas ba verifikasaun la sensivel ba sofrimentu feto sira-nian iha prosesu ne'e tomak. Entaun, dala barak, sira la hetan rekoñesimentu iha, ba veterana sira. Perguntas balun ne'ebé mak sira halo sai la sensivel dala barak, verifikadór sira husu dehan, loos ka ó hetan violasaun seksuál? Iha ne'ebé, dala hira? Ne'e loke fila fali kanek no todan ne'ebé feto sira hasoru. Ne'e iha konferénsia munisipál ami iha área temátiku ida bolu inkluzaun sosiál, ne'ebé iha ne'ebá destaka subtemátiku veterana, ne'ebé sira rasik ko'alia ida-ne'e. No sei iha ezemplu barak tan. Ha'u hanoin di'ak mós ba oradór sira atu lee mós livru Bibere Hamriik Ukun Rasik An, ne'ebé la'ós de'it ko'alia kona-ba OPMT ninian luta, maibé ko'alia kona-ba feto ninian partisipasaun iha luta libertasaun nasionál, fazeadamente. La'ós ko'alia únika iha faze ida de'it, maibé iha faze to'o mai iha até ke estudante feto sira iha UNTL ne'e rasik, ninian partisipasaun mós iha, ne'e ida. Segundu referénsia ha'u hakarak atu hatete ba ita-boot sira, 98, 98, grupu estudante feto husi UNTIM halo ona primeira konferénsia nasionál ba feto, ne'ebé rona ona inan sira-ninian kontribuisaun iha agora atuál UNITAL. Ita bolu Gedung Budaya Indonesia nia momentu ne'ebá. Obrigadu barak. Ha'u hanoin pelumenus ida-ne'e para atu hatete. Oke, maibé ikus liu hakarak atu hatete katak ha'u lamenta uitoan ho diskusaun sira ne'ebé mak la'o. Ou parese tanba modera husi feto ida. Tanba ne'e ita deskontrola hotu. Ita halo situasaun ne'e sai baralla, la devia fatin ne'e iha ne'e. I ha'u hanoin ida-ne'e ba oin, ita presiza atu hatudu di'ak, hadi'a di'ak liután. Tanba ne'e universidade, fatin ne'ebé di'ak ba ita atu loke espasu ka lakuna sira ne'ebé mak iha, hodi dudu ita-nia estudante sira-ninia partisipasaun iha peskiza sientífiku sira. Obrigadu barak. Obrigada, mana. Agora tempu ba ita-nia oradór sira atu hato'o sira-nian komentáriu ka ou resposta ba komentáriu no mós pergunta balun ne'ebé ohin mosu husi ita-nian audience. Bele uza minutu ida-ida de'it, tanba ita-nia agora 12, mais de 12 horas ona, ha'u hanoin ita hotu hamlaha. Favór buat ida. Di'ak, ha'u resposta ba iha dosente ninian, kona-ba polítika Sekretáriu Estadu ba Igualdade nian, kona-ba envolvimentu feto iha dezenvolvimentu ninian. Atu hatete de'it katak, polítika SEI ninian mak oinsá atu asegura katak feto ho mane iha oportunidade ne'ebé mak hanesan, oinsá atu partisipa no kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e rasik. Iha fila fali ohin mana ninian, husi Alola ninian, katak ohin primeiru de inísiu pergunta ne'ebé mak fó mai husi governu, liuhusi Sekretáriu Estadu, ha'u mensiona ba iha ita ninia heroína sira. Liuliu oinsá rekoñesimentu boot ne'ebé mak Estadu fó no konsidera ba iha ita-nia heroína, liuliu ba iha ita ninia saudoza Maria Tapon nian. Ba istória ne'ebé mak, istória sira ne'ebé mak ita-nia rezisténsia mai husi ita-nia heroína, herói no heroína sira, husu ba iha alin estudante sira bele hakat ba iha ami-nia biblioteka SEI ninian. Istória iha ne'ebá iha kompletu, iha livru sira iha ne'ebá. Se la kompletu liu, ita-boot sira bele hakat ba iha CNC, istória ba iha ita-nia herói no heroína sira. Ne'ebé mak oinsá atu motiva nafatin juventude sira, oinsá atu partisipa iha dezenvolvimentu ida-ne'e rasik. Obrigada. Obrigada, mana Olga. Ba ita-boot. Di'ak, hanoin ohin pergunta ida husi ita-nia dosente, nia husu mai UN Women oinsá mai iha ne'e, halo saida-saida, projetu saida-saida. Hanoin UN Women nia mandatu klaru. Iha rua, ida maka ba igualdade jéneru, ida maka empoderamentu ba feto. I UN Women nian mai iha ne'e, sin, ita la'ós de'it UN Women, mas kuaze parseiru dezenvolvimentu hotu-hotu, nia mai, nia labele meeting iha ne'e, nia iha tempu ida nia mai, tempu ida nia bele fila. Entaun, ninia pendekatan ne'e barak liu projetu. Projetu i servisu hamutuk ho governu, no mós sosiedade sivíl, maibé la'ós servisu mes-mesak de'it, osan mai langsung, responde ba nesesidade governu nian, i no mós nesesidade ka programa husi sosiedade sivíl. I ami halo, iha pendekatan barak ne'ebé ami halo, ida maka halo kapasitasaun, ida tan maka apoiu governu para bele tradús kompromisu internasionál sira ba iha lei nasionál sira. Ida maka fó apoiu ba organizasaun sosiedade sivíl sira atu kontinua servisu iha baze. Tanba hanesan parseiru ida dala, ami-nia kapasidade la to'o atu tun to'o iha baze, maibé liuhusi kapasitasaun ba governu no ba sosiedade sivíl bele kontinua servisu ne'e ba iha kraik. Karik ha'u bele temi uitoan kona-ba rekomendasaun balu ne'ebé ami hakarak sita iha ne'e. Liuliu ba ita-nia maluk feto foin-sa'e sira. Para ita-nia valór sira ne'ebé luta-na'in sira halo ne'e labele lakon, buat primeiru ne'ebé ami hakarak rekomenda mak saida, hatene ita-nia istória. Ita presiza aprende ita-nia istória para ita-nia luta ne'e bele kontinua hatutan valór sira ne'ebé ita-nia luta-na'in sira fó hela ona. Segundu, hatene mós ita-nia direitu. Ita-nia direitu ne'e iha ne'ebé, iha ita-nia Konstituisaun, iha lei sira ne'ebé hakerek ona kona-ba ita-nia direitu, ita presiza hatene ne'e. Terseiru, dezenvolve ita-nia kapasidade. Kapasidade, ita labele iha paixaun de'it. Ai, ha'u hakarak sai líder. Maibé ita presiza preenxe ho kapasidade hodi lidera. Tanba ne'e, dezenvolve kapasidade ne'e importante. Terseiru, forma aliansa. Labele sai lideransa la'ós asaun indivíduu. Sai lideransa ne'e tenke iha aliansa. Hamutuk ho ema seluk, feto mane ho ema seluk, maka ita foin bele iha influénsia. Depois, ikusliu, labele hein de'it, labele hein konvite de'it. Maibé, lideransa ne'e hahú wainhira ita deside atu toma responsabilidade hodi halo mudansa ruma. Labele hein de'it, maibé tenke inisiativa rasik mós. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Obrigada. Ita fó ba oradores terseiru atu hato'o ninian komentáriu. Di'ak, resposta. Em primeiro lugar, hakarak fó hatete tan dala ida katak ami oradór sira-ne'e mai bazeia ba tema. Tema ida ohin ita ko'alia kona-ba feto sira iha tempu rezisténsia no konstrusaun pás. Ne'ebé, hanesan, deskulpa karik ami ladún elabora di'ak tanba tempu ne'e limitadu. Fatin ne'e, fatin diskusaun, fatin ne'ebé furak, ba oin rekomenda para ita kria tan atividade hanesan ne'e, ha'u mós hakarak fahe loos ha'u-nia esperiénsia, maski uitoan loos. Maibé oin hakarak loos atu fahe, mas tempu mak limita loos. Buat ida uitoan de'it ita hakarak fahe, ita hakarak fó ne'e labele. Ida tan mak ne'e, loos duni mana, iha tempu rezisténsia, organizasaun ne'e ita mai sei forma organizasaun feto ne'e sei OPMT, OMT, ne'e loos, oin atu konta istória, ko istória ne'e mai mós naruk, mas tempu mak la to'o, ne'ebé, iha fatin ne'e ita la dezkrita malu, ita dehan feto mane, feto mane. Ei, eskese, eskese. Oinsá mak agora ita haree ba oin. Ita tuur hamutuk feto mane, oinsá mak ita dezenvolve, ita konstrui ita-nia nasaun ne'e ba oin. Haluha tiha ha'u feto, buat ida be separa, separa ne'e feto mane, feto. Eskese tiha, ne'e ka? Ne'ebé fatin ne'e, nafatin sai diskusaun ida ne'ebé maka di'ak universidade maka hanesan dapur, dapur atu te'in, atu produsaun, atu produtu, ba hanoin, hanoin, pensamentu furak, iha dezentendimentu ne'e, modelu mak ida-ne'e ona, ne'ebé sujere ba panitia para aban-bainrua ita loke tan diskusaun, konvida ita-nia NGO sira, ita-nia mana sira husi rede feto, husi governu, husi akadémiku, ita loke tan ita-nia pensamentu ne'e konstrui sai di'ak liután. Obrigada. Obrigada barak ba oradores na'in-tolu, mai ita fó basa liman ba sira ninian kontribuisaun sira. Bem, agora tempu to'o ona i liután tiha ona, ita tenke, kuaze 15 minutos, entaun ha'u sei la loke tan oportunidade ba kolega sira atu halo komentáriu ka ou pergunta ruma, karik imi iha, bele aproveita tempu depois de sesaun ne'e, bele husu direta ka sira ko'alia direta ho ita-nia oradores sira. Bem, antes atu taka, ha'u hakarak halo foti pontus importante balu husi ita-nia diskusaun kuaze oras ida ho balun ne'e. Saida mak ha'u kapta husi ita-nia oradores na'in-tolu, no mós ho saida, komentáriu husi ita-boot sira, katak hotu-hotu konkorda katak papél feto Timor-Leste, husi tempu rezisténsia, depois de ukun an, importante tebetebes. Feto mós sai hanesan autór importante iha vida Estadu, no mós vida nasaun, liuliu ba ita-nia rai doben Timor-Leste. I pontu segundu katak, iha esforsu lubuk ida tiha ona, tantu husi organizasaun internasionál sira, parte akadémiku sira, no mós parte governu nian, por ezemplu, atu kria instrumentu legál sira, hodi atu haforsa ka, hodi hakbiit liután promosaun ka rekoñesimentu papél feto nian, maibé ninian implementasaun maka ita seidauk haree ho másimu. Entaun, sei presiza kontinua nafatin papél tantu akadémiku, organizasaun internasionál, no mós organizasaun non-governamentál lokál, no mós nasionál sira, atu tau matan ba ida-ne'e. I pontu seluk tan, liuliu atu mensajen importante ba alin estudante sira, ka ba ita hotu katak, ita presiza tebes iha revolusaun mentál ita-nian, hanesan sidadaun ne'ebé maka iha valór, ita respeita ema, konsidera ema seluk ninia papél ida-idak tanba ita hotu-hotu sai hanesan ajente importante ba vida Estadu nasaun ida-ne'e. Entaun, presiza tebes iha revolusaun mentál i atu promove, atu ajuda ita hala'o revolusaun mentál ida-ne'e, ita presiza mós iha oinsá atu prezerva ita-nia istória, prezerva memória, hodi nune'e ita hateke ba pasadu, i oinsá ita atu planu, trasa, haree ba oin para ita-nia vida Estadu nasaun ida-ne'e, ita hotu sai hanesan autór importante ba iha ita-nia rai Timor-Leste ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e de'it mak ha'u-nian take home, ka pontu importante mak ha'u hakarak, ha'u dada, konklui husi ita-nian be oradores na'in-tolu, dala ida tan, ninin ba ida-ne'e, ka rohan ba ida-ne'e, ha'u hato'o obrigada barak tebes ba ita-boot sira hotu, i karik ha'u-nian maneira ka prosesu ohin modera ita-nia sesaun talk show ne'e, mak karik halo kolega sira balu la kontente, ha'u husu deskulpa tanba ida-ne'e, papél moderadór mak hanesan ne'e duni, tenke iha kapasidade para atu kontrola situasaun. Maluk sira, hanesan ohin obrigada barak ba ita-nia programa talk show ne'ebé organiza husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ho nia tema maka demokrasia, dame no lideransa inkluzivu. Hanesan programa kontinuasaun husi semináriu nasionál ne'ebé hala'o horisehik, ho nia tema maka husi rezisténsia ba konstrusaun nasaun, legadu duravel veteranu ba pás, demokrasia no lideransa inkluzivu, ho subtema horisehik nian, maka fó onra ba erói sira independénsia nian. Hanesan horisehik ita akompaña ho oradór importante maka Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no mós Profesór António Bendito, no ohin husi parte governu, no mós ajénsia internasionál UN Women, no mós akadémiku sira ne'ebé aprezenta kona-ba igualdade jéneru. Programa ida-ne'e organiza husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hodi komemora tinan 51 loron FALINTIL, loron 20 fulan Agostu liubá, no mós komemora loron konsulta populár 30 de Agosto tinan 1999, no tinan 2026. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ka live streaming ba serimónia, programa horisehik no ohin nian, la haluha hato'o loron di'ak i adeus.